Kito adalah dianjurkan dek guru-guru awak. Sajak saisuak sampai kini, duduak indak bakisa, tagak indak bapaliang. Anjuran perintah dari guru-guru kito, yaitunyo kito pai menziarahi makam-makam ulama yang telah berjasa terhadap kito. A namonyo, Mak? Pai ziarah. Iyo nak? Menziarahi ulama yang telah berjasa terhadap negeri ini. Kalau ndak ado ulama, mama jo apak-apak, kito tidak akan kenal dengan Allah. Kalau tidak dengan ulama, kito ndak bisa mambedakan halal jo haram, sah dan batal, sunaik dan fardu, rukun dan syarat. Takalo awak dijago lupo kito diingekan, kok tadorong inyo sintan. Akolah ibu apak jasa ulama yang tidak akan pernah awak untuk membalasinyo. Di bulan Safar ini, kito ada sebagai mengucapkan ribuan terima kasih kepada mereka, para-para ulama yang telah memperjuangkan agama ini. Mangko kito ziarahi lapanan pakuburannyo. Kecek Nabi, mama jo apak-apak, dalam sebuah hadis, Bismillahirrahmanirrahim. "Man zaral ulama faqad zarani." Siapa orang yang menziarahi ulama, kata Nabi Muhammad, sama artinya menziarahi aku. "Wa man zarani faqad zarallah." Siapa orang yang menziarahi aku, sama artinya menziarahi Allah. "Wa man zarallah kana ma'i fil jannah." Dan siapa orang yang menziarahi Allah, kata Nabi Muhammad, orang itu bersama saya di dalam surga. Ko Nabi yang mangecekan. Jadi, kalau pengen amak-amak jo apak-apak basamo-samo jo Nabi Muhammad dalam sarugo, mangko ziarahilah para-para ulama yang ado di kampuang awak, walaupun di lua kampuang awak. Yo nak? Iyo, Bu? Andak lo siriak ziarah kubur tu, Mak, dianjurkan dek Nabi Muhammad. Dulu memang pernah Nabi Muhammad ko melarang ziarah kubur, memang pernah. Kini amak-amak jo apak-apak, kan itu kajian urang. Ziarah kubur tu siriak, kapia narako, sasak angok den die. Mangkonyo diponislah orang yang pai ziarah tu siriak menduakan Allah. Dahulu kala, Mak, pernah Nabi melarang. Yaitunyo di zaman itu tu Islam alun berkembang, umat Islam alun banyak lai, iman alun mantap, takwa alun tinggi. Kok ado kematian ibu dan bapaknyo, nyo pai ka padan pakuburan mandenyo, mak jo ayahnyo. Nyo maratok manangih, manangkuang-nangkuang dado di ateh padan pakuburan. Basiguliang di ateh kubua mandenyo, amak-amak jo apak-apak. Mangko kuatirlah Nabi ketika itu, dilaranglah dek Nabi Muhammad ko ziarah kubur lai. Tak lama masa kemudian, abih ari baganti ari, tibolah minggu, abih minggu baganti minggu, tibolah bulan. Babulan baganti bulan, tibolah tahun, batahun jo batahun, Mak, umat Islam ko lah berkembang biak, iman lah mantap, takwa lah tinggi, Islam ko lah mulai berjaya, mangko diperintahkan kembali dek Nabi Muhammad ko ziarah kubur. Karena gunonyo lai, Mak, manziarahi kubur diperintahkan Nabi adalah untuk mengingatkan kito ka kampuang akhirat. Dek pai ka kubua tu, Mak, tabayang akhirat dek awak. Nan kini waden pai manziarahi inyo, antah sudah ko waden nan ka diziarahi urang lai. Jadi, mancaliak padan pakuburan ibu apak adalah mambayangkan akhirat, baa lah nasib isuak di kampuang akhirat. Akolah tujuan Nabi ibu apak, nyo perintahkan kembali umatnyo untuk ziarah kubur. Apo lai amak-amak jo apak-apak, ulama-ulama yang kiramat, wali-wali Allah nan kito ziarahi padan pakuburannyo. Sabab nan ulama tu, Mak, nyo ndak mati doh. Nan kecek Al-Quran, Surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'u walakin la tasy'urun. Baso awaknyo nan kato Allah, jangan anda mengira orang-orang yang terbunuh di jalan Allah para-para ulama yang memperjuangkan agama Allah, inyo menegakkan agama Allah, mati dalam memperjuangkan agama Allah. Jangan anda mengira mereka itu mati, bal ahya, tetapi mereka itu hidup, walakin la tasy'urun, nan kato Allah, kamu yang tidak mangarati, nan kato Allah. Jadi, urang-urang ulama nan kiramaik tu, Mak, di kampuang-kampuang awak kan banyak ulama yang kiramaik. Di lua kampuang awak banyak lo ulama nan kiramaik, Mak. Jangan awak mangiranyo mati. Inyo hiduik nan sabananyo. Dipandang dengan kasat mata, memang padan pakuburan nan nampak di awak. Tapi nan sabananyo, amak-amak jo apak-apak, ulama tu nyo hiduik kasadonyo. Nyo samo mandoakan kapado Allah urang kampuangnyo salamaik daripado bencana, salamaik daripado siksaan neraka dan azab kubur, Mak. Akolah para-para ulama ko nan sabananyo. Mangkonyo awak dianjurkan pai manziarahi ulama yang telah berjasa terhadap negeri ini. Yo, Mak. Kalau ulama-ulama sisuak tu kan bajalan kaki pai ceramah. Pai maagiah kaji ka tangah-tangah kampuang bajalan kaki, pakai modal sandiri. Ndak samo jo ulama kini doh, Pak. Kalau ulama sisuak tu pai bacaramah, pitih pakai saku awak maambiak, bajalan kaki, kamudian ndak ado manarimo upah sadakah dari urang banyak tu. Aduh, awak maajak urang masuak Islam, ndak ka mungkin awak mintak sadakah doh, Mak, atau imbalan darinyo. Bakurbanlah harta jiwa, amak-amak jo apak-apak, demi menyebarluaskan Islam ko. Kalau kini lah sanang ulama ko, Pak. Kalau buya-buya zaman kini pai manyampaian kaji ko sanang. Paliang kurang amak-amak nyo pai caramah tu jo Honda, ado nan jo oto gai. Oto nan lo oto buak tu dah. Ado nan Fortuner, ado nan Pajero, ado nan Jazz gai. Angku Imam Sidi ni satelit otonyo. Labiah, Mak, Pajero, Fortuner, buya-buya awak tu pai mangaji. Sanang ulama kini, Mak. Alah sudah bacaramah beko tu, dapek lo sadakah. Manyalang basadakah, Mak, makan kanyang lo ciek lu. Lah sudah bacaramah ko, makan dulu, Mak, sakanyang paruik. Bara tu kasanangnyo ulama kini dalam manyebarkan Islam. Kalau ulama saisuak ndak basuo mantu itu, Mak, modal sandiri, yaitunyo pai manyampaikan kaji ka tangah-tangah kampuang. Tu mangkonyo kadang-kadang bangih lo buya-buya awak kalau bacaramah ko ado lo tarifnyo. Diundang urang caramah tu, sakian 60. Kalau ado lo ungku nan mambuek takatu, patinyo tantu zera ko dinyo ko. Kalau nyo perbandingkan lah dengan ulama saisuak tu, ndak talok gai nyo pasang tarif dah. Kaha di den ko, kecek. Aden nan kanai kiparek ko nyo, kecek. Urang saisuak nyampaian kaji, pitih saku nan kalua, Mak. Bajalan kaki, bayang dari Solok ka Sijunjuang, bara jauah tu, Mak. Jauah, Mak. Jadi, ba nan Syekh Muhammad Muhsin ko, manyalang ari kapatang, amak-amak jo apak-apak, Syekh Muhammad Muhsin ko, malompek harimau gadang dari hutan belantara, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya atau di channel Sabri Wasalam. Baiklah, sekarang ini saya akan menampilkan salawat dulang dengan Pan rahmat dan nikmat pado malam kini, kito dipertemukan kembali dalam rangka maulang-ulang kaji, takalok manjago lupo maingekan. Undang-undang mangatokan, apa kaji dek baulang, pasa jalan dek batampuah. Ibaraik pisau, kalau lai kadok dikilia jo garinda, lai acok pai ka asahan, lamo jo lambek ka tajam juo. Mangkonyo, kito mangadokan pangajian sakali sabulan adalah sabagai untuak maulang-ulang kaji. Kok takalo awak jago, kok lupo kito ingek. Semua itu adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pado diri kito malam kini. Kito simpulkan sajo puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam, tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kapado arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarologi lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu-ibu bapak-bapak dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo, sakironyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jurilah pamanuhi. Bari ibu-ibu bapak-bapak lagi maoh barang? Lai, alhamdulillah, kalau maoh lah diagiah, insyaallah. Sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, kaum muslimin dan kaum muslimat, kito sudah barado di bulan Safar. Kapatang ko pertemuan awak adalah di bulan Muharram. Kito mengkupas kajian tentang perjalanan hijrah. Nan kini, amak-amak jo apak-apak, di bulan Safar lai. Di bulan Safar ini, kito adalah dianjurkan dek guru-guru awak. Sajak saisuak sampai kini, duduak indak bakisa, tagak indak bapaliang. Anjuran perintah dari guru-guru kito, yaitunyo kito pai menziarahi makam-makam ulama yang telah berjasa terhadap kito. A namonyo, Mak? Pai ziarah. Iyo nak? Menziarahi ulama yang telah berjasa terhadap negeri ini. Kalau ndak ado ulama, amak-amak jo apak-apak, kito tidak akan kenal dengan Allah. Kalau tidak dengan ulama, kito ndak bisa mambedakan halal jo haram, sah dan batal, sunaik dan fardu, rukun dan syarat. Takalo awak dijago, lupo kito diingekan, kok tadorong inyo sintan. Akolah ibu apak jasa ulama yang tidak akan pernah awak untuk membalasinyo. Di bulan Safar ini, kito ada sebagai mengucapkan ribuan terima kasih kepada mereka, para-para ulama yang telah memperjuangkan agama ini. Mangko kito ziarahi lapanan pakuburannyo. Kecek Nabi, amak-amak jo apak-apak, dalam sebuah hadis, Bismillahirrahmanirrahim. "Man zaral ulama faqad zarani." Siapa orang yang menziarahi ulama, kata Nabi Muhammad, sama artinya menziarahi aku. "Wa man zarani faqad zarallah." Siapa orang yang menziarahi aku, sama artinya menziarahi Allah. "Wa man zarallah kana ma'i fil jannah." Dan siapa orang yang menziarahi Allah, kata Nabi Muhammad, orang itu bersama saya di dalam surga. Ko Nabi yang mangecekan. Jadi, kalau pengen amak-amak jo apak-apak basamo-samo jo Nabi Muhammad dalam sarugo, mangko ziarahilah para-para ulama yang ado di kampuang awak, walaupun di lua kampuang awak. Yo nak? Iyo, Bu? Andak lo siriak ziarah kubur tu, Mak, dianjurkan dek Nabi Muhammad. Dulu memang pernah Nabi Muhammad ko melarang ziarah kubur, memang pernah. Kini amak-amak jo apak-apak, kan itu kajian urang. Ziarah kubur tu siriak, kapia narako sasak angok den die. Mangkonyo diponislah orang yang pai ziarah tu siriak menduakan Allah. Dahulu kala, Mak, pernah Nabi melarang. Yaitunyo di zaman itu tu Islam alun berkembang, umat Islam alun banyak lai, iman alun mantap, takwa alun tinggi. Kok ado kematian ibu dan bapaknyo, nyo pai ka padan pakuburan mandenyo, mak jo ayahnyo. Nyo maratok manangih, manangkuang-nangkuang dado di ateh padan pakuburan. Basiguliang di ateh kubua mandenyo, amak-amak jo apak-apak. Mangko kuatirlah Nabi ketika itu, dilaranglah dek Nabi Muhammad ko ziarah kubur lai. Tak lama masa kemudian, abih ari baganti ari, tibolah minggu, abih minggu baganti minggu, tibolah bulan. Babulan baganti bulan, tibolah tahun, batahun jo batahun, Mak, umat Islam ko lah berkembang biak, Iman lah mantap, takwa lah tinggi, Islam ko lah mulai berjaya, mangko diperintahkan kembali dek Nabi Muhammad ko ziarah kubur. Karena gunonyo lai mamak manziarahi kubur diperintahkan Nabi adalah untuk mengingatkan kito ka kampuang akhirat. Dek pai ka kubua tu, Mak, tabayang akhirat dek awak. Nan kini waden pai manziarahi inyo, antah sudah ko waden nan ka diziarahi urang lai. Jadi, mancaliak pandan pakuburan ibu apak adalah mambayangkan akhirat, baa lah nasib isuak di kampuang akhirat. Akolah tujuan Nabi ibu apak, nyo perintahkan kembali umatnyo untuk ziarah kubur. Apo lai amak-amak jo apak-apak, ulama-ulama yang kiramat, wali-wali Allah nan kito ziarahi pandan pakuburannyo. Sabab nan ulama tu, Mak, nyo ndak mati doh. A nan kecek Al-Quran, Surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'u walakin la tash'urun. Baso awaknyo nan kato Allah, jangan anda mengira orang-orang yang terbunuh di jalan Allah, para-para ulama yang memperjuangkan agama Allah, inyo menegakkan agama Allah, mati dalam memperjuangkan agama Allah. Jangan anda mengira mereka itu mati, bal ahya, tetapi mereka itu hidup, walakin la tash'urun, nan kato Allah, kamu yang tidak mangarati, nan kato Allah. Jadi, urang-urang ulama nan kiramaik tu, Mak, di kampuang-kampuang awak kan banyak ulama yang kiramaik. Di lua kampuang awak banyak lo ulama nan kiramaik, Mak. Jangan awak mangiranyo mati. Inyo hiduik nan sabananyo. Dipandang dengan kasat mata, memang pandan pakuburan nan nampak di awak. Tapi nan sabananyo, amak-amak jo apak-apak, ulama tu nyo hiduik kasadonyo. Nyo samo mandoakan kapado Allah urang kampuangnyo salamaik daripado bencana, salamaik daripado siksaan neraka dan azab kubur, Mak. Akolah para-para ulama ko nan sabananyo. Ah, mangkonyo awak dianjurkan pai manziarahi ulama yang telah berjasa terhadap negeri ini. Yo, Mak? Alangkah malangnyo urang nan anti ziarah. Indak namuah pai ziarah kubur, kubur ulama. Berarti urang nan anti ziarah kubur ulama, orang-orang yang tidak berterima kasih kepada ulama yang telah berjasa terhadap negeri ini. Kalau ndak dek inyo, amak-amak jo apak-apak, antah baa lah nasib kito kini. Minangkabau ko, amak-amak jo apak-apak, ulama yang paliang berjasa, ko ndak ulama ko bajaso sadonyo. Ado balimo ulama putra Ranah Minang ko, Mak, yang sangat berjasa terhadap Minangkabau, bahkan Ranah Minang, Mak. Sia tu ulama nan balimo tu, Pak, Bu? Yang partamo, Angku Syekh Burhanuddin, yaitunyo pandan pakuburannyo di Ulaan, Mak. Di ma kampuang halaman baliau di Guguak Sakaladi, Pariangan, Tanah Datar. Ah, itulah kampuang ketek baliau, baliau dilahirkan di tanah Pariangan. Nan kaduo, ibu-ibu, apak-apak, ulama yang berjasa, paling berjasa untuk Ranah Minang, yaitunyo nan kaduo Syekh Ibrahim Datuak Maruhun Panjang. Di ma pandan pakuburannyo, Mak? Di Padang Gantiang. Inyo rajo adat, rajo ibadat, manjadi mufti di Pagaruyuang. Ah, tu di Padang Gantiang kubuanyo. Sudah tu nan katigo, Syekh Muhammad Muhsin di Kota Solok. Anak muridnyo Harimau yang jadi ulama, Mak. Bayanglah dek kiramaiknyo ulama tu, ah. Nan Syekh Muhammad Muhsin ko, wakatunyo telah maaja di Solok, mamak jo apak-apak, lah marasul di Solok tu, ah. Inyo dipanggia urang pai caramah ka Sijunjuang. Dari Solok baliau bajalan kaki, mamak. Kalau ulama-ulama sisuak tu kan bajalan kaki pai caramah. Ah, pai maagiah kaji ka tangah-tangah kampuang bajalan kaki, pakai modal sandiri. Ndak samo jo ulama kini doh, Pak. Kalau ulama sisuak tu pai bacaramah, pitih pakai saku awak, Mak, ambiak, ha, bajalan kaki, kemudian ndak ado manarimo upah sadakah dari urang banyak tu. Aduh, awak maaja urang masuak Islam, ndak ka mungkin awak minta sadakah doh, Mak, atau imbalan darinyo. Bakurbanlah harta, jiwa, mamak jo apak-apak, demi menyebarluaskan Islam ko. Kalau kini lah sanang ulama ko, Pak. Kalau buya-buya zaman kini pai manyampaian kaji ko sanang. Paliang kurang mamak nyo pai caramah tu jo Honda, ado nan jo oto gai. Oto ndak lo oto buak tu dah. Ado nan Fortuner, ado nan Pajero, ado nan Jazz gai. Angku Imam Sidi ni satelit otonyo. Labiah, mak, Pajero, Fortuner, buya-buya awak tu pai mangaji. Sanang ulama kini, mak. Alah sudah bacaramah beko tu, ah. Dapek lo sadakah. Manyalang basadakah, mak, makan kanyang lo ciek lu. Lah sudah bacaramah ko, makan dulu, mak, sakanyang paruik. Bara tu kasanangnyo ulama kini dalam manyebarkan Islam. Kalau ulama saisuak ndak basuo nan bantuak itu, mak, modal sandiri, yaitunyo pai manyampaikan kaji ka tangah-tangah kampuang. Tu mangkonyo kadang-kadang bangilo buya-buya awak kalau bacaramah ko ado lo tarifnyo. Diundang urang caramah tu, sakian 60. Kalau ado lo ungku nan mambuek takah tu, patinyo tantu zera ko dinyo ko. Kalau nyo perbandingkan lah dengan ulama saisuak tu, ndak talok gai nyo pasang tarif dah. Kaha di den ko, kecek. Aden nan kanai kiparek ko nyo, kecek. Urang saisuak nyampaian kaji, pitih saku nan kalua, mak. Bajalan kaki, bayang dari Solok ka Sijunjuang, bara jauah tu, mak. Jauah, mak. Jadi, baa nan Syekh Muhammad Muhsin ko, manyalang ari kapatang, mamak jo apak-apak, Syekh Muhammad Muhsin ko malompek harimau gadang dari hutan balantara, mak. Dek karano nyo kiramaik, doanyo tajam, doanyo didanga oleh Allah, nan kato Syekh Muhammad Muhsin ko, jadi urang, lansuang harimau ko jadi urang, mak. Akie baa lai. Pailah jo baliau pai caramah ka Sijunjuang. Sampailah nan harimau jadi manusia ko, mak, manjadi ulama lo nyo. Ulama kiramaik lo, mak, banamonyo Syekh Kukut. Jadi nan Syekh Kukut tu, kalau di Kota Solok labiah masyhur pado Syekh Muhammad Muhsin. Di Kota Solok tu babuek taman-taman Syekh Kukut. Babuek tu taman Syekh Kukut di Kota Solok tu. Barubah wujud sadonyo, yang dak barubah tangannyo barekonyo. Tangannyo tetap mancakar jarinyo bareko. Labiahnyo barubah jadi urang, mak. Akolah Syekh Muhammad Muhsin di Solok Pandan pakuburannyo. Nan kaampek Syekh Muhammad Mutasir di Kota Padang. Jadi, bos. Di Kota Padang tu baliau dikuburkan di zaman Bulando, mak-mak jo apak-apak, Syekh Muhammad Mutasir ko, ditangkok di Bulando, mak, dimasuakan ka pinjaro. Katiko ari Jumaik, baliau kalua dari pinjaro, mak. Kunci ndak ado nan tangga, pintu ndak ado nan tabuka doh. Tapi nyo kalua pai ka Jumaik, mak. Sudah Jumaik nyo baliak ka pinjaro baliak. Tu Syekh Muhammad Mutasir tu. Kamudian nan kalimo, yaitunyo Syekh Buyuang Mudo di Pasisir Selatan. Akolah ibu apak ulama yang paling berjasa untuak ranah Minang. Ako dapek ibu apak-apak, nan kubua-kubua wali Allah ulama nan tadi tu, di bulan Sapa ko kito ziarahi. Anu, mak, maambiak barakaik kaji namonyo. Cubo, Pak. Barakaik daripado guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah. Iko yang dikatokan tungku tigo sajarangan, tali tigo sapilin. Indak buliah umpang ciek putuih salai. Seandainyo mak putuih salai kandua salampi, rumik mamila mamapanyo, raso tak mungkin samparono. Kalau ndak dapek di kito barakaik guru doh, syafaat Nabi mungkin ndak ka dapek dek awak doh. Apabilo syafaat Nabi ndak dapek dek awak, rahmat Allah antah di mano talataknyo. Mangkonyo mak nan tigo ko adalah tungku tigo sajarangan. Di ateh tungku nan tigo, di sinan tajarang kahidupan ibu-ibu apak-apak, salamaik awak dinyo. Mangkonyo di bulan Sapa ko kito pai maambiak barakaik kaji, barakaik guru kabake buya-buya awak yang telah memperjuangkan agama Islam ko. Yo, Mak? Awak kan sato bajuang tu, nak? Ma sato awak bajuang? Makan pisang takubak jo awaknyo. Ko sato lo lah awak memperjuangkan Islam ko, ma, mungkin ndak takawo doh awak tu. Ndak takawo doh. Kini baleh awak manjalankan sajo lah nyo, Mak, manjaga dan mamalihara sajo baleh nyo. Ah, supayo nak sanang atinyo guru-guru awak tu, ah. Kajinyo nan kito pakai patang pagi, siang jo malam, yang kito amalkan satiok ari. Ah, kito ziarahi kubuanyo, Mak, sanang atinyo kawan, dek lai tibo sanu kamari, eh. Ah, akhirnyo awak dikenali dek Buya tu, Mak. Di akhirat bisuak, awak bisa bertemu dengan para-para ulama yang kiramat, bertemu dengan Rasulullah, dan masuak kito basamo baliau ka surganyo Allah. Ako di bulan Sapa, ya, Mak? Kito bukak carito, maambiak barakaik, yaitunyo tentang sirah Angku Syekh Burhanuddin. Tu di bulan Sapa, Sapa Gadang, Sapa Ketek, Sapa Angku Saliah. Di Sapa ko, Mak, dulu ndak ado Sapa ko doh. Sapa ko dulu ndak ado doh, Sapa Gadang, Sapa Ketek ndak ado, Mak, Sapa Angku Saliah ndak ado doh. Bilo lai, Mak, sia yang tukang buek Sapa Gadang, Sapa Ketek, jo Sapa Angku Saliah ko? Yaitunyo setelah Angku Syekh Burhanuddin meninggal dunia, dikuburkanlah baliau di Padang Sikalundi, di Ulaan kini tu, ah. Di Padang Sikalundi namonyo saisuak, Mak. Ulaan kini tu namo saisuaknyo tu Padang Sikalundi tu. Ah, barubah manjadi Ulaan. Ah, baa mangko barubah jadi Ulaan, Mak? Beko carito kito bukak ko. Perjalanan Syekh Burhanuddin. Ya. Ah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, nan Syekh Burhanuddin ko tadi setelahnyo dikuburkan di Ulaan, bahari, babulan, batahun, wah, kironyo berdatanganlah urang dari berbagai macam penjuru peziarah. Ado nan tibo dari Dharmasraya, Malalo, Sijunjuang, Pakanbaru, Bengkulu, Riau. Banyak, Mak, batambah rami satiok tahun. Batambah tahun, makin rami urang. Akhirnyo baa lai, Mak? Dibueklah Sapa dek Syekh yang bernama Syekh Muhammad Hatta. Yaitunyo pandan pakuburannyo di Pauah Kamba. Sabalah suok manjalang jambatan, Mak, ado kuburan ciek situ, banamo Syekh Muhammad Hatta. Inyolah tukang buek Sapa Gadang ko. Ado, yaitunyo untuak urang di lua Ulaan. Di Sapa Gadang tu diperuntukkan dek Syekh Muhammad Hatta untuak jamaah-jamaah di lua Ulaan. Ah, nan Sapa Ketek diperuntukkan untuak masarakaik Ulaan dan sekitarnyo. Ah, dek karano rami bana Sapa Gadang ko, tapaso masyarakat setempat Sapa Ketek babuek, Mamak jo Apak-apak. Ah, kemudian nan katigo Sapa Angku Saliah. Kalau Sapa Angku Saliah ko, Mak, yang mambueknyo Angku Saliah Kiramaik bana. Baa mangko dibueknyo dek Angku Saliah Kiramaik, Mak? Sapa Angku Saliah ko lah sapa pembersihan. Sapa Gadang, Mak, jo Sapa Ketek, alah tahun-tahun, lah batahun-tahun sudah dibuek sapa ko, Mak, ruponyo urang ko pai basapa, sabagian pai basampah. Di Sapa Gadang ko ado nan pai basapa, ado nan pai basampah. Sapa Ketek tagak dulu, ado nan pai sapa, ado nan pai basampah. Baa nan basampah ko, Mak, Mak, mambuek doso di sinan. Di pinggir Pantai Ulaan tu muda-mudi tu, Mak. Kalau kini ko lah kesempatan lo di anak-anak mudo tu, Mak, pai pacar-pacaran wakatu Sapa Gadang tu di pinggir Pantai Ulaan tu, ah. Urang mangaleh dari ma datang, Mak, ka situ pai mancari kepeang. Kadang-kadang nyo madon judi lah sinan, Mak, Mak, sainggonyo kuburan ulama Syekh Burhanuddin ko lah ternoda dek maksiat. Lah ternoda lah kuburan wali Allah dek ulah parangai manusia. Ah, mangkonyo bijak Angku Saliah Kiramaik, Mak, nyo buek sapa pambarsiahan, babantean kabau gadang, Mak, pahanyuik doso yang dikarajokan dek manusia Sapa Gadang jo Sapa Ketek, sahinggo suci dan bersihlah padan pakuburan wali Allah kambali, Mak, dari noda dan dosa yang dibuek dek anak sidang manusia. Ha, babantean kabau tu. Di Sapa Angku Saliah tu, Mak, bantai kabau tu. Ha, jam 9 tu babantai kabau gadang tu. Ha, kabau ko yang mambali adalah masyarakat, Mamak jo Apak-apak. Ha, beko didabiah kabau tu, ha, diparintahkan dek Angku Saliah Kiramaik, urang maangkuik piti-piti basi. Di piti-piti basi tu dibaok. Ha, beko tu, ha, sudah jawi kabau badabiah, kalua darahnyo, baserahan piti basi tu ka darah tu. Ha, sudah tu barabuik urang maambiaknyo, Mak. Kana gunoe untuak pokok mangaleh. Ha, dibaok pulang, dibarasiahan darahnyo, ha, tu dijadikan pokok mangaleh. Ha, banyak orang yang berhasil dalam badagang, Mamak jo Apak-apak. Ha, itulah Sapa Angku Saliah tu. Ha, salah ciek Sapa Angku Saliah tu, ha. Sapa nan tigo tu ko dapek tibo lah awak. Kok ndak talakik sapagadang, sapaketek awak pai. Kok ndak sapiak, ndak sempat awak sapaketek, sapa Angku Salih kito barangkek, Mak. Sapa Angku Salih tu 80 persen yang pai ziarah ka Ulakan tu adalah pesan-pesantren yang ado di Sumatera Barat. Ha, buya-buyanyo nyo bawa anak muridnyo. Contohnyo, Pesantren Padang Magek. Ha, buya dulu, Mak. Buya nan kini takatiyonyo. Ha, dibaonyo anak-anak muridnyo pai ziarah sapa Angku Salih tu. Pesantren Ringan-Ringan, buya jo anak muridnyo. Pesantren Ampalo Tinggi, Pesantren Sungai Sariak. Ha, nyo baolah di buya pesantren tu anak-anak muridnyo pai baziarah basapa Angku Salih namonyo. Ha, malamnyo zikir, tahlil, jam 12 kateh beko malaksanakan sumbayang burha namonyo. Yaitunyo sumbayang mohon petunjuk, tigo salam anam rakaat. Ah, tu labiah ibu bapak-bapak ibadah yang dilaksanakan di bulan Sapa, yaitunyo sapa gadang, sapa ketek, dan sapa Angku Salih. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Kini bulan Sapa, awak maambiak barakaik. Nan ma nan ka lalok, amak-amak, silakan tidur. Nan ma nan panek buliah maunjua. Nan ma nan lelah, silakanlah basanda, Mak, ndak baa doh. Iyo nak, mangaji sejarah ko, Mak, panjang caritonyo. Kalau bisa sampai ku mati Angku Samunuddin beko. Talok danga tu. Sampai nyo mati, sajak nyo ketek, sampai nyo maninggal dunia. Ah, agak 3 jam beko barangkali ko. Beko pukua 11 wak istirahat lu. Yo, Mak. Ino, Mak, apo cameh tu, Mak? Jam bara den ka pulang ko. Manyasa den pai tadinyo. Kadang-kadang kayak tu, tu. Kecek den ko mangaji ka sajam nyo, kiro 3 jam ko tau lah den, nah, den ndak pai den. Kadang-kadang kan takatulo pai ko sagan awak. Pangurus nan nyinyia nan maimbau. Sagan awak, Angku Imam Sidi nan kamari caramah, imam nagari awak. Ha, yo pai jo lah. Ha, tibo suo, yo lah mulai makuak-kuak. Yang angguak-angguaknyo buya mangaji. Ha, nan angku sanang ati mancaliak jamaah maangguak-angguak. Ko iyo lai tapaham kaji mah. Ko iyo diresapinyo bana, diangguak-angguak nyo kapalo. Ha, nan kironyo aki lah kalua lo. Alah. Iyo, baa lai, Mak. Ndak baa doh. Lalok na lah mamak jo uda kini nan palo lah dapek 10. Tu kalabiahannyo, Mak. Kalau baniaik awak ka nan elok, umpamonyo, tadanga informasi siang tadi. Malam beko awak mangaji, Mak, yo, anjuang ka imam, yo. Ayo, ha, den pai nyo. Ha, dicatat lansuang dek malaikat ibu bapak pahalo ciek. Lah dapek pahalo ciek. Baniaik sajo awak ka nan elok lah ditulih satu buah pahala. Bayang mamak tu. Ah, sudah tu, bari lah malam, pangurus lah mulai maimbau. Iyo dilangkahkan kaki, diayunkan tangan. Tibo awak di surau malam kini, mamak jo apak-apak. Duduak awak manyanda di tonggak, di dindiang, di ma-ma lah, ko surau. Dapek pahalo 10. Lansuang 10 dapek. Nan buya alun tibo lai dek awak, nan ungku alun tibo lai dek awak. Awak capek pado ungku tibo, manunggu guru tibo mah, lah dapek pahalo 10. Bayangkan mamak tu. Lansuang dicatat dek malaikat pahala 10. Ha, tu lah tibo suo tu, Mak. Ah, beko tibo ungku, baa lai namonyo karajo latiah, malam batanggang iyo pulo. Ah, 5 minik buya ngaji, lalok gadang lai. Nan pahalo 10 tadi tu, Mak, lah barek angkuik pulang tu, Mak. Ah, tu kalabiahannyo mambuek elok ko, Mak. Kalau nan buruak, baa? Mambuek buruak, Pak. Ah, contohnyo, siang-siang tadanga lo kaba dek awak malam beko ado orgen tunggal. Artis dari Kota Padang. Cakra bana ko mah, jo Mak Lepoh. Ah, den ba kaba, den pai lai bekonyo, pilo lo lai ko nak kini. Alun ditulih doso ciek lo lai. Malaikat tu antok sadonyo. Di malaikat tukang catat nan buruak ko ka catat ko. Catat! Oh, tunggu sabanta, kato malaikat nan tukang nan elok. Jan ang tulih lu. Beko antah baubah, pangana paja urang ni. Oh, iyo, iyo, iyo. Jadi tulih lah. Ah, setelah sampai ka lokasi hari lah malam, ah, nan artis lah tibo, Mak. Lah mulai badantuang-dantuang orgen tangah tu, ah. Pai lah, hai. Tibo di lokasi tampek orgen tu, Mak, ditulih pahalo ciek. Ciek pe doso, ditulih doso ciek. Dapek ciek doso tu, ah, ni. Jadi, perbandingan mambuek pahalo dengan dosa, Mak, jauah tikainyo. Ah, mangkonyo, kok ado tadanga dek awak, pasang jo niaik lu. Tadanga wirik padang lapai, tadanga wirik musajik, pasang jo niaik tu. Dan malam iko urang wirik di musajik, Mak, sakali lagi. Ado pai nyo. Di musajik awak kan sakali lari, Mak, Mak. Dari pai mamak pangucia ko. Lah indak nak, baparatian wajahnyo nak do lah. Ambo apa nak urang guguak ko di muko sado, Mak. Ha, ko rapek suko pai lah di. Bajapuik jo oto. Ha, itulah nan dibilih, eh. Tu bilih tu, Mak. Malang awak pai ka surau, panek awak di. Wah, latiah. Tu bilih tu, Mak. Ah, nyo ka rapek, jan dikana latiah, pasang jo niaik lu. Malam iko wirik musajik mah, ya. Den pai nye. Den pai nye lu nan kecewa, kalau niaik tu, lah dapek palo ciek tu, Pak. Ah, pai awak dapek palo 10. Di? Hah? Ndak di? Ah, palo dapek ciek. Ndak batah gai palo ciek tu deh. Kanapo? Ibarat kito sakolah tu rajin manulih mah, karajinan. Ha. Sudah guru ambiak ngono, weh lah. Itintiang mambuek mah, tapi ndak ado nan batua doh. Ha, wah namonyo mah upah karajinan di ponten 2. Pun ado nan batua salah doh, wah. Dapek nilai 2 bajago. Ndak ado nan batua doh. Ha, namo mah uang karajinan namo e. Atau nilai karajinan. Jadi Allah ko, Mak, samo lo jo manusia anu manilainyo sagalo pakarajaan awak ko. Di ba, di musajik mamak ambo panguci ko, pailah. Tagak jo tapi labuah tu, ah, oto ado ka manyapuik. Sakali malari tu, insyaallah, ndak ado perenyo doh. Ndak ado buya di lua, Mak, ambo mangisai. Ari Jumaik. Jumaik mungko mah tibo, eh. Jumaik mungko ko, ah, jatuahnyo, Mak. Oto ado manyapuik taruih. Tagak yo di simpang panguci tu, baliak Labuan Kina. Ha, tu ado oto beko nan mangkuik, Mak. Beko pulang dianta lo baliak. Dak yo amuah pai mangaji lai, mati lai mintak lai. Iyo. Ayo baparatian wirik musajik ko, ah, ndak salah ambo sajak bulan puaso, sajak rayo lah. Ndak salah ambo sakitar lah limo kali lah. Ambo caliak wajah sajak di ujuang ka tapi, dari tangah ka tapi, ndak ado nan panguci surang alah. Caliak Pak Haji, Pak Haji ko urang laki-laki weh. Ha, urang polisi baparatian, ndak ado. Kama lah urang panguci, eh, jawab. Lah iyo batanyo mah urang Pasar Karambia ado, urang Satembok ado. Ayo, Pasar Benteng ado, Padang Lapai nan rami bana mah. Iyo bajapuik, ye, nyo sadangkan jauah lah bajapuik, ko nyo nan dakek. Yo. Urang Padang Lapai ka Pati Kayu bajapuik, apo lagi lah mamak siko. Yo. Manduangnyo lah pi labuah tu, ayo jam 7:30, jam 8. Ah, tu tibo oto nyapuik tu. Tu mah tibo pukua 7, tu ndak ado oto. Ah, nan pukua 7 pialan moto ko. Oto nan tibo dek kecek oto ndak ado. Ado kajadian sakali tu, Mak, di Benteng tu. Ado oto lungku. 7:30 awak lah manuang mata mina. Ado oto, 7:30 tu yo, urang pai malapai tu mah. Pukua 8 baru urang pun mulai naiak oto mah. Ah, iyo pukua 8 awak duduak-duduak di Pertamina. Mulai biasonyo kalau di musajik tu dek karano manyapuik-nyapuik jamaah, kadang lah 9:30 gai. Siap, pukua 1. Ah, sakali ka dia lo nyo. Nonton orgen pukua 3 lah gai awak ni. Iyo, manundian. Iyo. Perbandingan manundian. Nundian dah ka kuarangi banyak. Iyo tak? Kadang babunyi antu, eh. Ado mah deko nan pulo sorang ni, duian mah, mak, mak, jo apak-apak, laki subuah, mak. Di padang pakuburan salamo ko ndak talok lalu, kini lalok di kubua, mak, manundian. Ha, baa lah tu, mak. Bagak urang duduian ko, ah. Cubolah pi duian. Lalu sinanyo entengan den aja. Tapi kini ko mak bagak urang sado, eh. Ado nan pakai ninja tu. Pukua 3 malam pakai ninja, eh. Ah, tu ado mah tukang carah. Ah, senternyo samo turangik tu. Dah tantulah ka mancotok, kalo ka manyapik, si pasan nan ka mangigik, nah, bayar lah, Mak. Dah lepek dian. Ah, perbandingan lah awak mancari dunia jo akhirat. Ko masajik duo-duonyo. Ko tagantuang buliah lo. Buliah lo, nan gantuang nan ku dah lo, lo lah, kalua nan. Ado urang mangih dah. Ya ndak? Buya tu nak ka bangih, mak lalok tadi. Kalau urang lalok ka bangih. Mato takantuak kan bisa tahan mah. Apolai ngaji. Kurang-kurang mato mak lalok. Jan pel bali. Jan kapsul dimakan. Pai dengan kaji ka Surau Galamang. 10 minik mah gue mah. Iyo, beda kantuak. Ah, mana mato malalok tu, ya. Ah, kapsul, ah, pil nan ka dimakan. Ndak mangkui pil tu. Ah, nan santiang be. Dangan kaji. Tangah urang ceramah, sudah mang pai lagi. 10 minik ku ceramah lah mah gue mah. Eh, lama lalok, nak basuo lalok nama deko di den. Ambo nak do takah tu mah. Di rumah diampian kapalo ka banta takah kua. Ndak dapek salamat tu lalok doh. Di surau sambil duduak basanda sangaik lama lalok, lama lalok leh. Kok ndak sagan urang banyak, ah, mungkin nyo baraban di badannyo. Ah, tu lah kiramaiknyo mamak jo papak. Ya ndak? Ambo nak do takah tu, latiah badan tu, ah, masajik, eh. Duduak lakang tu. Ah, ndak tahu, takah tasanda so lalok maniko. Itulah mamak jo papak, ndak mamak ambo, gai. Kurang-kurang mato lalok dengan pangajian. Taruih. Taruih, Mak. Wak laki jan duo, nak. Jadi, apa nama dia? Jadi. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kito maambiak barakaik, mungkin sudah ko kito ka pai sapa, Rabu bisuak, Rabu celai, kalau ambo ndak salah, Sapa Gadang. Sapa Gadang, Rabu bisuak, Rabu celai, tu, eh. Ha, jadi kini kito buka caritonyo, tuntuang dapek dek awak barakaik guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah. Ya, Mak? Angku Syekh Burhanuddin, kampuang halamannyo di Guguak Sikaladi, Pariangan Tanah Datar. Namo kecilnyo si Kinun atau si Kanun. Ayahnyo banamo si Pampak, induaknyo banamo si Neli. Tiba, nan si Kinun ko keturunan datu-datu, Mak. Urang dari ayahnyo. Apolagi niniak moyangnyo, mamak jo apak-apak. Cuma nan si Kanun atau si Kinun ko tadi, inyo kakinyo cacat sabalah. Bacacek kakinyo, Mak, karano bacakak jo harimau maso ketek-ketek. Di Guguak Sikaladi Pariangan tu, baliau bamain-main di tapi rimbo. Ha, tibolah harimau gadang ibu apak manerkamnyo dari hutan. Sampai bacakak bakurasai baliau jo harimau. Ha, dek saking bacakak bakurasai, dapeklah kaki si Kinun ko di harimau, Mak, digigiknyo kakinyo, putuih nadinyo. Harimau ko sudah magigik kaki guru kito ko, nyo tabang ambo lari ka hutan balantara. Ah, sainggonyo nan si Kinun ko, kakinyo lah bakubang darah, Mak. Pai pulang lah manangih, mandeh jo andeh yuang, nasi am lai yuang. Diibo ka anak, Mak, dima juo urang dukun dituruik. Dima juo urang pandai maubek, Mak, di jalang, pitih lah abih sakian, namun panyakik ko ndak amuah sanang doh. Sainggonyo ibu-ibu, apak-apak, cacatlah Angku Syekh Burhanuddin ko atau si Kinun ko sapanjang zaman. Manengkak kakinyo bajalan, Mak, karano digigik harimau maso-maso ketek. Ah, lah mulai remaja, di masa-masa itu, mamak jo apak-apak, di Guguak Sakaladi atau di Tanah Minang ko, adaik urang kan adat jahiliah. Agamo alun Islam lai doh. Ko makanan ndak ado congko kini doh. Ah, nan lamak disantuang sajo, ndak dipikiakan halal jo haram. Ah, makan urang saisuak, mamak. Ko koncek lah nan ka dipalai, ula lah ko lah nan ka digoreng. Manahan luka di ateh pagu, Mak, mamanciang dalam samak. Ah, tu, di ateh pagu luka batahan, mancik beko ka ditangkok, eh. Ka dalam samak mamanciang, Mak, ula gadang beko nan ka dapek. Kalau kini awak manahan luka, kan sawah batang aia. Ha, urang saisuak ndak, di ateh pagu ko ado lukah kadang-kadang tu. Ha, beko masuak ko mancik ka dalam. Ha, mancik botak-botak tu mak bawaan urang saisuak. Ula-ula awak palai tu. Konce tu mama awak palai tu. Awalan kiro-kiro mak, nan bagak mampalalakan ampok jijik jadi pamainan, nan kayo tajun jo pitinyo, sainggonyo nan agamo Islam ko alun masuak lai. Jadi nan si Kinun ko tadi, walaupun Islam alun masuak ka dalam hatinyo, alun kenalnyo dengan ajaran Islam, tapi nyo ndak suko dengan tradisi nan model itu doh. Ako nan kecek urang, kalau ka jadi mancik, ketek baru lo nan baikua. Ha, tu kecek urang Minangkabau mah. Kalau nan ka jadi mancik, ketek baru lah baikuenyo. Nah, nampak tando-tando jo lamaiknyo. Walaupun Islam tu lun pernah nyo kenali lai mamak jo apak-apak. Akie balai, dek mancaliak tradisi urang kampuang model tu maleh iduik kampuang. Jo kaluarga gai mah, jo ayah mande gai mah. Maleh mancaliak urang kampuang takah ko nyo mak yah. Bacakak tiok ari, baampuak tiok ari, madu kabau. Makan ajo mutah mancaliaknyo. Tu bah. Cawa tingga kampuang ko, Pak, Mak, mantau, Pak. Kaha iduik kampuang ko. Akhirnyo ibu-ibu apak-apak, nan si Kinun ko jo ayahandanyo, jo ibundanyo marantau maninggalkan kampuang. Krakatau madang di ulu, babungo babuah balun, marantaulah bujang dahulu, kok di kampuang paguno balun. Ganti malateh-lateh hutan, mamukak taruko baru, mambangun sawah jo ladang, diragang padang paimbauan, batambah laweh kampuang halaman, ditangkok balam nan lia, nan jinak indak ka kama. Ah, mangkonyo marantaulah si Kinun jo kaluarganyo, tapi marantaunyo marantau ka baliak dapua. Kama marantaunyo mamak jo apak-apak, yaitunyo ka Lubuak Aluang. Ah, bajalan kaki tu, Mak. Dari Guguak Sakaladi, jalan kaki ka Lubuak Aluang. Ah, tibo di Lubuak Aluang, manatap tibo di situ, nan si Kanun atau si Kinun ko tadi bagualo kabau karajonyo. Gualo kabau karajo lai. Pada suatu hari, di Lubuak Aluang tu, Mak, ditapaki aia sirah. Di sinan, adolah urang yang sadang manegakkan agama baru. Agamo yang ditegakkan katiko itu agama baru yang bernama agama Islam. Jadi, nan Islam ko saisuak, Mak, adalah agama baru namonyo. Bayanglah tu. Di Minangkabau Islam tu agamo baru, bayanglah mamak jo apak-apak. Jadi sia tu urangnyo yang manegakkan agama baru ditapaki aia sirah, yang banamo Syekh Muhammad, Syekh Abdul Arif atau Syekh Madinah. Sia namo, Mak? Oh, Mak. Sia urang yang mangembangkan agamo baru ditapaki sirah? Syekh Madinah atau Syekh Abdul Arif. Jadi, nan Syekh Madinah ko, manuruik sejarah nan ambo baco, oh, Syekh Abdul Arif ko atau Syekh Madinah ko nyo sapaguruan jo Syekh Abdul Rauf di Banda Aceh. Sapaguruan bana nyo. Cuman dulu marasulnyo Syekh Madinah ko daripado Syekh Abdul Rauf. Ha, katiko nyo manarimo ijazah, Syekh Abdul Arif ko atau Syekh Madinah ko jo gurunyo Syekh Ahmad Kusasi di Madinah, nan kato Syekh Ahmad Kusasi, "Wahai Abdul Arif, Syekh Madinah, angkau lah babilang tahun mangaji jo ambo. Angkau saba, angkau ikhlas, utak santiang, IQ tinggi, sagalo kaji dan pangajian lah dapek di angkau kasadonyo. Lah Buya turunan ilmu Buya ka angkau. Nan kini Buya agiah SK, yaitunyo mandat kabake angkau. Nan kini ko pailah kama sajo nan katuju, sebarluaskanlah Islam ko nan ma nan katuju di angkau. Dengan catatan, wahai Syekh Abdul Arif atau Syekh Madinah, tolong angkau baok boto duo buah dari nagari, dari Madinah ko. Kana guno tu, Buya, boto diangkuik duo buah. Nan ciek baisi tanah, nan ciek kosongan. Ka guno tu, Buya? Bisuak di ma angkau marasul angkau kini ko dari Madinah ko, kama nan katuju di ati angkau, setelah angkau tibo di nagari tu, ambiaklah tanah nagari tu labiah dahulu, masuakan ka boto nan kosong ko. Timbang jo tanah nan dibaok dari nagari Madinah, Apabilo samo barek tanah Madinah jo tanah nagari tu, mangko di sinanlah angkau Buya izinkan untuak mangembangkan Islam. Ha, takah tu mamak jo apak-apak pasan Syekh Madinah, Syekh Ahmadul Kusasi kabake Syekh Madinah. Yolah, mulai mambawa kitab ampek buah, Mak. Tulisan tangan tu. Ah, namo kitabnyo, Kitab Taufah namonyo. Jo tangan mambueknyo. Kitab Taufah ko isinyo fikih, ampek jilid. Ah, jo tulisan tangan. Babawa mah. Boto duo buah, ciek kosong, ciek baisi. Kitab ampek buah. Kama lah mamak jo apak-apak Syekh Abdul Arif ko atau Syekh Madinah ko marasulnyo pado awalnyo, yaitunyo baliau balayar ka nagara India. Di India ko, Mak, nagari tamasuak luar biasa juo ko. Nabi Adam dicampakan turun ka dunia ko, di India tu lo tacampak tu. Salaweh kuria, Mak, di tanah India tu Nabi Adam talantiang. Batu Hajar Aswad nan talatak di sandiang Ka'bah, pai mamak ka Makkah tu, ado Hajar Aswad tu talatak di sampiang Ka'bah. Ah, nan Hajar Aswad tu dulu di sarugo latak tu, Mak. Ah, warnanyo putiah janiah model ko, manto batu es. Ah, banamonyo, Mak, saisuak batu Hajar Aswad tu, ha, yaitunyo Hajaratul Baid namonyo, batu yang sangat putih jernih. Di sarugo dilatakan itu nan lah, mamak jo apak-apak. Ah, baa mangko sampai talantiang ka dunia? Karano Nabi Adam malakukan kesalahan, badoso dalam sarugo, Mak, diusia tagaknyo di sarugo. Bayangkan tu, ah, di dalam sarugo, Mak, mambuek doso, diusia kalua. Kiro-kiro awak nan badoso dalam dunia ko, lai ka mungkin sarugo ko? Mak. Oh, Mak. Nabi Adam mambuek doso, Mak, diusia tagak dalam sarugo. Nan kini awak di lua sarugo mambuek doso awak. Kiro-kiro lai ka masuak sarugo awak tu? Iyo, Allahualam nyo nak. Dalam sarugo mambuek doso, Mak, langsuang kalua. Kini di lua sarugo awak, Mak, mambuek doso. Iyo, ndak ka mungkin kito masuak sarugo tu, nah. Wallahualam nyo, Mak. Akolah Nabi Adam ko setelah melakukan dosa, dicampang ka ateh dunia, 300 tahun diterimo tobatnyo. Karano tobat diterimo, mamak jo apak-apak, sacaro syariat, tando doso labiah, baa caro pambuktiannyo? Diperintahkan oleh Allah kepada Jibril, "Wahai Jibril, iyo, Nabi Adam nyo di nagara India kini. Inyo lah den ampuni sagalo dosonyo. Ah, sacaro tando dosonyo lah diampuni, ah, tolong ambiak batu dalam sarugo ciek yang banamo Hajaratul Baid, batu yang sangaik putiah jaraniah. Pangan tu lah, ambiak batu tu, antaan kabake Nabi Adam. Suruahlah Nabi Adam tu mancium batu tu. Apabilo batu tu dicium dek Nabi Adam, pindahlah doso Nabi Adam tu ka batu tu, ah." Ha, iyo, Mak, diantaan ka inyo Adam. Ha, nan kato Jibril, "Weh, Dam, yo. Ko batu di sarugo mariang." "Batu, Jibril?" "Yo." Nan kato tu nan lah, doso ang lah diampuni tu nan lah. Tando jo alamaik doso diampuni ang, cium batu ko, ah. Tu ado, pindah doso ang kamari. Ha, tando alamaik, baubah ko, ko bah. Ha, diciumlah batu tu mamak dek Nabi Adam. Barubah batu nan putiah jaraniah ko, Mak, hitam pudam, ndak tangguang pakek hitam ado. Ma, barubah lo namo batu tu, Mak, banamonyo Hajaratul Aswad, batu yang sangat hitam. Ah, sisuak putiah mereka, dia dicium dek Nabi Adam, pindah dosonyo ka batu tu, Mak. Barubah hitam pudam batu tu, ah. Akhirnyo, balai, dibawalah batu Hajar Aswad ko, Mak, ka nagari Makkah. Dijadikan sabagai untuak pancium dek manusia, mamindahkan doso pulo ka situ. Di sia urang yang mancium batu Hajar Aswad tu, ah, pindah sagalo doso nan dibuek di kampuang halamannyo, Mak, enggok ka batu tu, ah. Tu tambah pakek hitam, eh. Bajuta manusia yang mancium batu tu, Mak, Mak. Ah, sianyo manusia ni indak mancium batu tu, Mak? Kalau Nabi keseluruhan mancium batu tu, tapi Nabi Muhammad, ibu apak, ndak pernah nyo mancium batu tu doh. Tapi katiko nyo tawaf, batu tu, ibu apak, yang kalua dari sarang, dikajanyo Nabi. Kalau Nabi nan lain, iyo bakaja ka inyo mancium tu. Kalau Nabi Muhammad tu, ibu apak, katiko nyo tawaf, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Jadi kalau tawaf itu baco tu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ah, tibo di Rukun Yamani. Ah, ko sandiang siko Rukun Yamani namo, Mak. Lansuang awak baranti, ah, takakuan awak sandiang. Ah, takakuan. Ah, taruih tuka doa deh. Rabbana atina fid dunya hasanah sampai kamari. Ah, tu doa tawaf tu, kalau pai mah umroh tu nak baco-baco tu di wakatu tawaf. Ah, pas tibo di Hajar Aswad ko, ibu-ibu, bapak-bapak, awak kan ndak bisa mancium doh. Urang rami mah, bakaja urang, angok lo tantangnyo pai ka situ. Ndak bisa awak mancium doh, dari jauah sajo. Ah, takakuan Hajar Aswad tu. Lah samo mancium batu tu, mama jo bapak. Ya ndak? Bismillah, Allahu Akbar. Ah, takakuan batu tu, ah. Bismillah, Allahu Akbar. Ah, lah samo mancium batu tu, mama jo bapak. Tapi nan sarancaknyo, bah, iyo berjuang lo ka situ, mama jo bapak, jo tanago dan fisik awak, biso mamasuakan muncuang awak jo iduang awak ka batu tu, ah. Ah, pindah doso ka sinan. Dek lantaran manusia banyak, ibu bapak, barabuik pi mancium batu, sahinggonyo ado dibuek, mak. Katiko awak tibo di sandiang tu, ah, Bismillah, Allahu Akbar. Takakuan ka batu tu, ah. Jadi, mama jo bapak, nabi-nabi nan banyak tu saluruahnyo mancium batu Hajar Aswad. Nabi Muhammad katikonyo sama tawaf, katiko Nabi mangkalilingi Ka'bah tu, ah, oh, batu tu mambuanyo dari tampek tu, ah. Dikajanyo Nabi, "Ya Rasulullah, cium ambo." Batu nan minta dicium. A ko kalabiahannyo Nabi Muhammad jo nabi lain. Kalau nabi nan lain, inyo yang mancium batu. Kalau Nabi Muhammad, batu yang pengen dicium, mama jo bapak. Baa mangko ndak Nabi tu, nyo ndak mancium batu, karano doso Nabi Muhammad tu ndak ado doh. Dek karano dosonyo ndak ado, batu malahan pengen dicium dek Nabi Muhammad. A ko kalabiahannyo, ibu bapak-bapak. Tu buliah kaji buliah. Ha, tu cabangnyo, mak. Tambahan tukuaknyo dari prasejarah, mah. Ya ndak? Ah, jadi nan si Abdul Arif ko tadi ka India lah marasulnyo. Tibo di India, takana pasan guru. Ado, kok tibo di kampuang urang tu nanti, wahai Syekh Abdul Arif, tolong masuakan tanah nagari tu ka boto nan kosong, wah, timbang jo tanah nan diangkuik dari Madinah. Ruponyo amak-amak jo apak-apak ndak samo barek tanah India jo tanah Madinah tu. Dek karano ndak samo barek, dikaluaan tanah tu liak, dikosong botol tu, mangko berlayarlah si Abdul Arif ko, ibu bapak, menuju timur Indonesia ko dia. Sampai ke pulau Indonesia ko kapa berlayar, mama jo apak-apak. Baralah kalau dipikir-pikir dalam ati, dipikir lalu di mano, mak, baralah perjuangannyo ulama Syekh Abdul Arif ko. Dari Madinah jo pitih pribadi, mak, barangkek ka India. Mangembangkan Islam, mak, maangkuik urang banyak, mangenalkan urang ko ka Tuhan Allah, mamasuakkan Islam ka dalam hatinyo. Malayar, ibu bapak, sampai ka pulau Indonesia. Di Indonesia ko, amak-amak, berlayar ka pulau Sumatera Barat ko, ah, ka Minangkabau pai balayarnyo lai. Kama kapanyo, arahnyo, amak-amak jo apak-apak, si Abdul Arif ko, ah, yaitunyo ka Pantai Piaman painyo. Ha, ko lo lai, ibu bapak-bapak. Tibo di Pantai Piaman yang banamo Tiku Durian Kapeh, di pantai sinan tu, amak-amak jo apak-apak, kapa nan ditompangi dek Syekh Abdul Arif atau Syekh Madinah ko, ah, diguluang dek ombak gadang, mak. Sahinggonyo pacah kapa yang ditompangi baliau, talompek ka dalam lauik. Kitab nan ampek buah nan dipacik dek baliau, mak, ndak ado basah kanai aia doh. Kitab Topa nan ampek jilid tu, ah, lah diguluang baliau di ombak gadang, mak, cuman nan kitab ndak basah kanai aia. Nan boto duo buah lai ndak tacampak lo doh. Terdamparlah Syekh Abdul Arif ko di Tiku Pariaman, Durian Kapeh namo jorongnyo, mak. Diselamatkan baliau di situ dek masyarakat sinan, sampai baliau lah sadar, lah sehat, mulailah baansua-ansua si Madinah ko, mak, maangkuik masyarakat Piaman ko untuak ka Islam. Lah ado jo nan mulai taraso jo ancak Islam ko, lah mulainyo lah mambaco duo kalimat syahadaik, lah masuak Islam. Lah sakian lamonyo, mamak jo apak-apak, takana dek si Madinah ko pasan guru. Awak lah talonsong mangambangkan Islam, tapi pasan guru ndak takana. Aduh, kok tibo di kampuang urang sabalun Islam dikambangkan, timbang tanah nagari tu jo tanah Madinah. Ah, kalau lah samo barek, baru angkau maaja di situ. Awak mungkin dek lah trauma dek ombak gadang, weh, ndak takana pasan guru lah, dikambangkan Islam. Kibale, Mak. Diambiak tanah Tiku tu dek baliau, dimasuakan ka botol kosong ko tadi. Ditimbanglah jo tanah nan diangkuik dari Madinah. Ruponyo ndak samo barek doh. Ndak samo barek doh. Dek karano ndak samo barek, otomatis baliau tidak diizinkan untuk mangambangkan Islam di sinan. Akhirnyo, aleh, Mak, nan baliau Syekh Madinah ko, nyo minta izin ka masarakaik Tiku Durian Kapeh, sarato mangucapkan tarimo kasih. Papa, angku-angku, angku datuak kasadonyo, pemuda, bundo kanduang, tarimo kasih ambo, nan ambo lah basalamaik. Sacaro syariat, kalau ndak disalamatkan dek masarakaik siko, antah baa lah nasib ambo. Jadi, nan kini ko, ambo ndak diizinkan dek guru ambo untuak maaja di siko doh. Tando tarimo kasih ambo kabake urang banyak, masarakaik Tiku Durian Kapeh, ambo tinggaan kitab Tohfah di siko. Ko kenang-kenang dari ambo, ambo ndak punyo arato, ambo ndak punyo pitih. Pitih lai di saku ambo untuak biaya iduik ambo lo nyo. Ah, nan ado di ambo cuman kitab semata-matanyo. Tando ucapan ribuan tarimo kasih lah manyalamaik ambo. Ambo tinggaan kitab ko di siko. Tolong jago, tolong paliaro. Ko kitab Tohfah namonyo ko. Ah, itulah mamak jo apak-apak, kitab Tohfah tu sampai kini masih dijaga dan dipelihara oleh masyarakat Tiku. Di ma lataknyo? Di tapian jalan lintas Tiku tu nyo. Ha, ado surau ketek ciek. Ha, ado nyo barumah. Ha, ado kitabnyo dalam, Mak, basimpan rapi-rapi tu. Ha, kitab tu kiramaik, Mak. Namonyo nan kitab tapi kiramaik. Kalau mambukaknyo, batali 70 ribu dulu. Kalau banyak pengunjung tu nan badoso, mamak jo apak-apak pai ka sinan, umpamonyo awak pendosa, panduto, pabunjiang, pangicuah, lahu rabi, sumbayang indak, puaso indak, manginyam, pai lo ka sinan. Nan mancaliak lo nyeh. Kironyo mamak dibukak kitab tu, ilang tulisannyo. Ha, ndak ado pakai tulisan, lah samo karati bana. Ndak bisa dibaco. Tapi kalau nan tibo tu urang istilahnyo sumbayang lai tajago, doso gadang lai ndak takarajoan, bisa dibaco kitab tu, mamak jo apak-apak. Ah, tu kiramaik kitab Tohfah tu. Sampai kini. Jadi kalau kito-kito nan kurang aja, ndak usah pai. Iyo, sumbayang indak, puaso ndak, mau mangan cibo, pabunyian tu ika siang, jadi cibo lah pai nama. Baa beko, ndak bisa dibukak doh. Payah je ni dibukak lai, tapi ndak bisa dibaco doh, mamak. Ah, itulah kiramaik kitab Tohfah tu. Baralah ibu-ibu, apak-apak tu, ah. Yang dibaok dek Syekh Madinah, Mak, kitab Tohfahnyo, sepanjang zaman masih kiramaik jo kitab tu, ibu-ibu, apak-apak. Lah bara lamo tu, ah. Ambo lah duo kali mancaliak kitab tu, Mak. Jo Buya maso iduik dulu. Batali dulu 70 ribu. Ha? Pak Haji lah pernah pai? Ha, iyo. Gak sakali cibo, yo, mancaliak kitab tu, iyo lah, lin otang ka Imam Sidi, yo. Wang kini kan pengen bukti. Iyo bana, den caliak mulia. Kalau ndak picayo, Mak, buliah barangkek jo ambo pai mancaliak kitab tu. Kok ndak juo kali gai pai sumbarang lah. Ndak paralu ambo lo. Ndak pai sorang. Murah ciek alamaiknyo, tanyonyo lah, anu tu, Mak, di Tiku tu tunjuak urang tu. Lah, tapi, Mak, akhirnyo baa lai nan Syekh Madinah ko atau Syekh Abdul Arif ko, ibu-ibu, apak-apak, karano lah maninggalkan kitab Tohfah ampek buah, lah mangucapkan ribuan tarimo kasih ka masyarakat Tiku, inyo lanjutkan parjalanannyo, Mak, nyo bajalan kaki lai arah ka Kota Padang lai. Tapi ndak jalan rayo, Mak, nan diiriang doh. Pantai sajo. Tapi lauik tu, Mak, itu sunan dipatuan jalan dek baliaunyo. Ha, kama beko tu ndak tantu di ma nyo ka diizinkan dek gurunyo maaja, Mak, alun tantu lai tu, ah. Bajalan taruih dari Tiku, Mak. Ah, tibo di Tapak Kiai Sirah, tapuruak kaki baliau sabalah. Soalnyo jalan beko, Mak, tapi pantai. Tapuruak kakinyo sabalah, tibo di Tapak Kiai Sirah Lubuk Aluang. Di siko baru takana pasan guru. Apabilo tibo di kampuang urang, timbanglah tanah nagari tu jo tanah nan diangkuik dari Madinah. Apabilo samo barek, di sinan angkau diizinkan untuk manyebarluaskan Islam. Ha, diambiaklah mamak tanah tapagi sirah tu. Dimasuakan ka botol, ruponyo samo barek mamak jo apak-apak. Otomatis, nan Syekh Abdul Arif atau Syekh Madinah ko, inyo lah diizinkan dek gurunyo maaja di Tapaki Sirah. Ko lah mamak jo apak-apak, wakatu si Kinun sadang baulok kabau mamak di Lubuak Aluang, tadanga dek si Kinun ko tadi urang mangembangkan agamo baru. Didanga-danga dari jauah, Mak. Bakecek urang Minangkabau ko bajalan siang, caliak mancaliak, bajalan malam, danga mandanga. Dari jauah didakek, lah dakek batambah dakek. Disimak-simak pambalajaran yang diaja dek si Madinah ko. Ruponyo nan si Kinun ko, Mak, tertariknyo. Ancak lo nan diaja dek apak ko, eh. Iyo, tatarik ati den. Dek karano ati tatarik mamak jo apak-apak, ditamuilah si Madinah ko dek si Kinun. A nan kato si Kinun ko tadi, pono mah. Si Burhanuddin guru kito. "Pak," iyo. "Ambo danga-danga pambalajaran apak aja ko hebat nampak di ambo. Tatarik ati ambo. A namonyo pambalajaran model ko, Pak?" Nan kato si Madinah, "Iko yang dikatokan Islam, Nak." "Jadi Islam ko?" "Iyo." "A makna Islam tu, Pak?" "Ingin selamat." Iyo, Islam. Ingin selamat dari dunia sampai ka akhirat, maka masukilah Islam. "Iyo bana tu, Pak, iyo. Ambo nan jaleh kini, Pak, dek ajaran mode ko ambo suko. Kiro-kiro dek ndak baa lo ambo masuak ciek ko. Santiang lah nyo. Ancak lah nyo." Akhirnyo nan si Kinun ko ditarimo dek si Madinah ko sabagai anak muridnyo. Ah, kabisuaknyo mulai baraja. Cuman nan si Kinun ko mah utak e tagang, tini manangkok. Sagalo nan diaja dapek sado e. Sagalo nan ditunjuak guru mah kameh sadonyo. Akhirnyo baa lai dek si Madinah, ko sasantiang ko bana utak anak ko, yo. Sabanyak ko mangaji ko nan luar biasa nampak di den nyo. Yo tagang utak e. Caro mayuang. Namo si Kinun, oh, ya. Wah, ndak cocok namo ang dah. Masa sacantiang ko utak Kinun namo ang. Ayo, adek kan ndak cocok, ko bitu ba Kinun. Buya tuka namo yo nan rancak ba. Jadi, doa doh. Ambo kalau Buya manuka, yo, Buya namo jadi ambo nyo. Ah, ndak Kinun namo tadi. Ah, namo lai, Buya? Samparono. Ah, sempurna. Ah, Samparono. Ah, tu mangkonyo mamak pono yang diimbau urang. Ba mangko pono lai. Ah, sudah mangaji, mak, main kaleriang, main kajai. Dek kawan samo gadang, ujuang jo imbau, pono. Alah, mak. Sapanjang zaman no pono mah namo baliaunyo. Ah, nan sabananyo ba, sempurna atau sampono. Ah, tu mangkonyo pono. Jadi imbau pono, pono, pono. Ah. Angang tu pono. Jadi, mamak jo apak-apak, nan Samparono ko tadi makin hari makin banyaknyo kaji dapek. Sahinggonyo nan Al-Quran ko ibu-ibu apak-apak, ahli 30 lah mangarati. Lah jaleh tajwid, lah tantu sagalo macam, lah pandai apo? Mambaco Al-Quran. Bahkan lah diapa lo Al-Quran ko ibu-ibu apak-apak sampai tamaik surah Al-Baqarah. Ha, di surah Al-Baqarah ko lah dalam kapalo baliau. Lah apa arinyo? Ha, pada suatu hari nan pono ko tadi dibaok di si Madinah ko. "Pono, yo, Buya. Oh, kini Buya ndak ka mambaok angkau mah, Pono. Di ma angkau pai?" "Lai, Buya. Awak kalau Buya mangkuik kama jo ambo awak." "Yo nah, yo, awak duo sajo, ndak ado lain doh." "Oh, awak duo sajo?" "Iyo. Kawan lain angkuik doh?" "Ndak, wang ini mano." Iyolah. Pailah Mak Sampono ko tadi jo Syekh Abdul Arif atau jo gurunyo Syekh Madinah ko. Ado riwayat mangatokan, Pak Bu, berzikir di ateh batu yang sangaik gadang. Ado sejarah mangatokan nyo berzikir dalam lubang yang sangaik dalam. Ari, guru mangkuik anak muridnyo pai bazikir. Jadi, ibu bapak ko kebiasaan syekh-syekh ko, anak murid ko diangkuik bazikir. Ndak sakadar ilmu jo diagiahan ka inyo doh. Ah, diagiahannyo makanan zikir, ibu bapak-bapak. Akolah kebiasaan buya-buya tu, Mak, anak murid ko diasah dengan zikir. Diagiah kaji, dibaoknyo bazikir. Diagiah kaji, dibaoknyo bazikir. Itulah ibu bapak, supayo nak mantap kajian, zikir ko lah sabagai untuak pasanyo. Ah, bazikirlah ibu bapak dalam lubang yang sangat dalam. Ado mangatokan di ateh batu yang sangat besar. Ah, zikirnyo, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Sahinggonyo naiklah zikir duo manusia, Mak, antaro murid jo gurunyo. Sadang asik berzikir, Mak, Syekh Burhan Ampono jo gurunyo Syekh Abdul Arif atau Syekh Madinah, tibo-tibo, Mak, Syekh Madinah ko hilang lanyap. Hilang dalam zikir ko. Atu namonyo, Mak, fanabillah bakabillah. Lenyap dengan Allah, kekal dengan Allah. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Baa caronyo, Mak jo Apak, supayo bisa awak fanabillah bakabillah, lenyap dengan Allah, kekal dengan Allah. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sia urang yang mangana dirinyo, mako takana dinyo Tuhannyo. Wa man arafa rabbahu faqad halaka nafsahu. Sia urang yang mangana Tuhannyo, mangko leburlah dirinyo, mangko hancurlah dirinyo. Indak ado nan inyo lai, Mak. A nan adonyo, la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Ah, mangkonyo ibu bapak nan Syekh Madinah ko tadi, inyo lah bakabillah, fanabillah dengan Allah, lah kekal dengan Allah, lah lanyap bersama dengan Allah, Mak jo Apak. Tingga Ampono sorang lai. Tintiangnyo ko, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Biaso-aso, Mak, sorang juo lai, eh. La ilaha illallah, la ilaha, sorang mah dia. Dia karano sorang taraso, dia antian zikir lai. Malengah ka suok caliak, oh, ndak ado guru lai dah. Dek karano guru ndak ado, Mak, taluluanglah Sampono ko tadi. Haniang tangisan aia mato jatuah badarai, Mak. Ah, yang ditangisi dek Sampono, Mak, bukan kematian atau kehilangan gurunyo. Yang ditangisi dek baliau, kaji alun salasai lai. Bajalan alun tibo di bateh, balayia alun tibo di pulau, malantiang alun tibo di tampuak. Kajian Islam baru sangenek awak palajari, baru alun jaleh nan sabananyo lai. Nan guru ilang antah ka mano. Marauang manangih Pono dalam kasandiriannyo, Mak jo Apak. Oh, Buya, oi. Oh, Buya, baa kama Buya kini, kaji ambo alun sudah lai, Buya. Alun samparono Islam dalam ati ambo lai, Buya. Kama ambo ka batanyo lai. Guru lah ilang, surek lah ilang, guru lah mati. Kama ambo ka mangadu lai ka Buya. Manangih Pono ko tadi, Mak, basahlah baju tantang dado. Sadang taisak-isak manangih, Mak, nan Pono ko tadi, tadanga suaro dari udaro, tapi bantuak jo rupo ndak ado doh. Suaro sajo yang tadanganyo. A nan bunyi suaro, Pak? Wahai Pono, usah manangih juo nak kanduang. Nan Buya jo angkau ndak mungkin lai kito basuo. Nan alam kito lah babeda mah, wahai Pono. Kito ndak bisa beradaptasi lai. Bisuak di sarugo awak akan bertemu kembali, wahai nak kanduang. Kok pengen angkau manyempurnakan Islam, wahai Pono, pailah ka Banda Aceh. Di Banda Aceh ado kawan Buya yang sapaguruan jo Buya, yang banamo Syekh Abdul Rauf. Ka inyolah angkau manyempurnakan Islam. Ka inyolah angkau baraja tentang Islam. Baa bana nan Islam ko nan sabananyo. Kaji lahia batin, firasat, fikih, makrifat, sagalo macam, iyo di sinan akan angkau temui. Di siko baru taanti tangih Pono, Mak jo Apak. Mulai ati sanang senek, tu pulang lai. Tibo rumah, mangadu ka induak jo ayah, pengen pai marantau lai. Yah, Mak, yo Pono, awak ka minta izin. Ka kama Pono? Marantau. Marantau juo ko lai nak, kampuang awak kan di Pariangan. Kito kan lah marantau kamari ko. Kini-kini angkau marantau, kama juo marantau lai? Ndak talok dek ambo pisah jo angkau doh, Pono. Ayah lah gaek, amak lah tuo-tuo, ko nyampang sakik kami baduo, sia nan ka marawat? Yo balai, Mak, balai, Yah. Awak marantau bukan mancari pitih nan banyak, arato nan sambuah, pangkek nan tinggi. Ndak itu nan awak cari doh, Yah. Tu nan ka dicarinyo. Kalau ndak itu nan dicari, manganyo marantau cari duit kampuang. Awak marantau malanjutkan pamajaran Islam, Mak, Yah. Tu baa tu. Yo, nan buya awak ilang antah kama, nan kini awak disuruahnyo pai malanjutkan ajaran Islam ko. Kama pono? Yaitunyo ka Aceh. Ka Aceh? Iyo, di jauahnyo lai nak. Iyo, ndak takao di amak bapisah tu. Akie baleh, Mak, dek nyinyia jo minta izin ka nan gaek, akhirnyo diizinkan dek ayahnyo. Kok bitu yo pono, bialah amak jo ayah maizinan. Elok di kampuang urang yo, jan banyak ulah, jan kalengkang, jan bacakak. Ndak paralu awak gadang-gadang ota di kampuang urang doh. Dunsanak nan ka dipabanyak, ndak musuah ka dicari, yo yah, yo mak. Kinyo amak-amak jo apak-apak, tingga Lamande jo ayahnyo di Lubuak Aluang, Mak. Tinggalah kampuang jo nagari, tingga laman jo tapian. Pai marantau ka Banda Aceh. Bajalan kaki, mamak jo apak-apak, sajak di Lubuak Aluang manuju ka Pasaman Barat. Jadi, lalunyo ko ka Pasaman ko. Yang kiro, tibo di Pasaman, Mak, Simpang Ampek Suko Mananti. Ha, tu kan do tu. Simpang Ampek Suko Mananti jadi lagu mah. Simpang Ampek Suko Mananti. Ah, tu lagu tu. Apo mangko banamo Simpang Ampek Suko Mananti, Mak? Memang barampek urang mananti sinan. Ha, pono jalan kaki baluang, Mak. Tibo di Simpang Ampek tu, tagak mamatuang urang, kadang-kadang baampek urang. Cameh pono agak. Ko parampok lah mati den tadi. Kaki tengkak sabalah, urang tinggi-tinggi todang. Cameh pono agak. Balai nak ka ditampuah jalan tu, awak wajib manampuah tu. Urang nan ampek ko tagak mamatuang tu, mato merah tu. Jadi pono ni ditampuah je nyo. Ko iyo parampok beko sado balai sado ditanak malah. Kok nyo batu bia nak nyo tabanam, kok nyo sabuik bia nak tarabuang. Ruponyo mamak urang baampek ko elok kiro ai. Hei, sanak, kama ko? Dari ma? Sia namo? Mang Puang. Ah, dijawek dek pono. Ah, awak pono madah. Mang Puang. Kampuang awak di Pariangan. Tapi awak dari Lubuak Aluang, pindah ka Lubuak Aluang. Ah, tu kama kini ko? Rancana ka pai marantau. Ka ma marantau? Ka Banda Aceh. Oh, ya Allah, lai. Kaki tengkak sabalah, lai aman ko. Ditanyo lo dek pono ko tadi, "Ah, uda-uda ko sia lo ko? Di ma kampuang, di ma nagari, manga lo siko?" Akhirnyo urang baampek ko lah mampakenalkan diri lo, "Ambo Ibrahim Datuak Murung Panjang. Puang ambo Barantiang. Ambo di Solok, ambo di Padang, ambo di Pasisia. Manga siko ko uda-uda mamanua-manua, ye?" Itulah pono ah. Kami nan sabananyo lah maleh tingga di kampuang. Bantuan! Urang kampuang kami bacakak, nan kayo tajun jo pitih, nan bagak mampalalan, bampok satiok ari, madu kabau, makanan sumbarang ka disakangan je. Koncek dimakan juo, ula disakangan juo, ni mangaman kami. Sahinggonyo mancaliak masarakaik kami takatu maleh di kampuang. Tu baa lai. Ha, nan kini ko pono, arah iduik kami ndak tantu doh. Kini bajalan arah ka mampu kaki je nye, ka mampu kaki pai dayo doh. Ah, kato pono, kok baitu baa. Kok iyo takatu lo nasib uda-uda di kampuang masiang-masiang, nan kini ambo pai ka Aceh. Ambo patang ko lah baraja tantang Islam. Islam ko hebat uda-uda. Sabanta ambo mangaji nyo, iyo hebat Islam ko. Raso pareso tinggi, ndak amuah manyakiti urang, sayang kabake urang bansaik, makanan nan halal labiah baiak, iyo di-setel sadonyo Islam. Cuma alun kameh di ambo lai lah, nan guru ambo lah mati. Ah, nan kini ko, ah, ambo malanjutkan tantang Islam ko ka Banda Aceh. Ha, daripado nak manga juo doh di kampuang ko, ha, kok yo takatu di kampuang masiang-masiang, maleh pulang. Ha, rancak ka Aceh wak. Tamanuang lah mampek ko. Ha. Baiyo, iyo, eh. Ha, diang baa. Aden sasuai den nyo, apo? Musin. Manga kampuang. Kuang Mutasir. Ha, yo rancak pai wak. Yo mulo. Ha, sasuai nah. Maleh ambo di pasisia nyo, malak. Akhirnyo, mamak jo apak-apak, urang balimo ko sapakaiknyo barangkek ka Banda Aceh. Akolah urang nan balimo, Mak, paliang bajaso untuak ranah Minang. Ha, tu nan bakecekan tadi, Mak. Syekh Burhanuddin, Ibrahim Datuak Muaro Panjang, Syekh Muhammad Muhsin, Syekh Muhammad Mutasir, Syekh Buyuang Mudo, Mak. Akonyo, Mak, mupakaik di Simpang Ampek Suko Mananti ko, manyalang barangkek ka Banda Aceh. Ah, di bulan Sapa ko, kito mangunjungi buya-buya itu tu, untuak maambiak barakaik kaji. Ah, yo, Mak. Ari pukua 11 kurang 10. Kito istirahat, sudah tu kito sambuang baliak. Ah, nan lalok jago lai. Heh. Apek lo 10 minik lah. Tu lo lamak awak ngaji suok ko nak. Kantua salok lo. Iyo. Iyo, surau pe lain, sah lah. Heh. Bama, sambuang liak. Ha, nan ma nan takantuak nan lalok e lah. Wah, kalau mangkireh nak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kita simpulkan dengan lafaz alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat dan salam kita simpulkan dengan lafaz, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kita sambuang pangajian kita, yaitunyo tentang sejarah guru besar kita, Angku Syekh Burhanuddin. Tibo ma tadi tu, Mak? Tibo ma tu, Mak? Oh, Mak. Tibo di Pasaman, Simpang Ampek Suko Mananti. Akhianyo, Mak, barangkeklah urang nan balimo ko manuju Banda Aceh. Yang istimewa dan sangat luar biasanyo, Mak, katiko urang nan balimo urang ko mulai start barangkek dari Simpang Ampek Suko Mananti manuju Banda Aceh, saisuaknyo ibu-ibu apak-apak, wakatu Syekh Abdul Rauf manarimo SK dari gurunyo Syekh Ahmad Kusasi di Madinah, sabalunnyo pulang kampuang, nyo kan manarimo SK lo ko. Angku-angku ko kan nyo ba-SK lo, Mak. Kalau tibo rawak tu diangkek jadi tuanku. Ha, bantiang kabau, diimbau urang banyak, ha, mandoalah di pasantren. Ha, jadi nan Syekh Abdul Rauf ko katikonyo manarimo ijazah, inyo ka dipulangkan ka kampuang halamannyo Banda Aceh, lah diagiah raso dek gurunyo Syekh Ahmad Kusasi. Ha, rasonyo, "Wahai Syekh Abdul Rauf, isuak setelah angkau maaja di kampuang halaman angkau, yaitunyo di daerah timur, Banda Aceh, pada suatu hari nanti angkau sadang maaja, mangko tibolah urang balimo urang dari ranah Minang. Ado urang barangkek dari Minangkabau balimo. Salah satu nan balimo tu tengkak kakinyo sabalah. Nan tengkak kaki nan sabalah tu, wahai Syekh Abdul Rauf, setelah nyo selesai mangaji, lah pakai SK lo nyo, lah cukuik lo rukunnyo syaratnyo, tolong angkau lakekan gala ka inyo, yaitunyo Syekh Burhanuddin." Jadi, nan Syekh Burhanuddin ko gala titipan ko, Mak. Ha, baralah kahebatnyo guru awak ko, ah. Di Minangkabau, Sumatera Barat nyo baru, mamak jo apak-apak, lah ado raso dek guru Syekh Abdul Rauf yang banamo Syekh Ahmad Kusasi di Madinah. Yaitunyo akan datang urang balimo dari Minangkabau, salah satu nan balimo tu tengkak kakinyo sabalah, tolong lakekan gala ka inyo, setelah nyo sukses mangaji, yaitunyo Syekh Burhanuddin. Jadi, kalau kito ranung-ranungi, Buya awak ko memang manusia luar biasanyo. Fisiknyo cacat, tapi utak dan pahamnyo ndak ado bandiangannyo doh. Ba nan balimo ko lah taruih bajalan, Mak. Tantulah babulan-bulan mangko ka tibo di Banda Aceh. Capek jalan carito, tibolah nan balimo urang ko, Mak, di Banda Aceh. Lansuang manuju pasantren. Ruponyo mamak lah masuak pasantren lah urang nan balimo ko tadi, dicaliaknyo, iyo urang balimo urang dari Minangkabau. Tinggi-tinggi barampek, randah sorang. Nan randah ko manengkak jalannyo. Takana pasan guru dek Syekh Abdul Rauf. Iko nyo kanai kecek guru den dulu, ah. Balimo dari Minangkabau, samo ka manuntuik kaji, tengkak kakinyo sabalah. Nan tengkak sabalah kaki ko, ah, tolong lakekan gala ka inyo setelah nyo sukses mangaji, yaitunyo Syekh Burhanuddin. Lansuang ka pasantren. Nan barampek urang ko, mamak jo apak-apak, iyo lah tujuan pai mangaji ko, eh. Iyo lah lansuang duduak ka muko ka tampek Buya tadi. Tapi nan pono ko tadi, Mak, nyo balain jo pado nan barampek ko nyo. Nyo tibo di pasantren, ari pagi, Mak, urang baraja nan barampek ko lah pusu duduak ka muko, nan inyo duduak di pintu je nyo, dakek tarompa banyak. Nyo randah ati, tahu jo cacatnyo. Ah, nan kato Syekh Abdul Rauf, "Oi, pono, di ma duduak tu?" "Di pintu je lah masuak je lah, dakek tarompa banyak, siko duduak." "Ndak, bia awak, bialah siko je." Jadi, mamak jo apak-apak, nan pono ko tadi, setelah nyo tibo di Banda Aceh, nyo ndak mangaji lah. Nan barampek ko bakurasai mangaji ko satiok ari ko. Sagalo macam kitab diparajai mamak. Nahu, saraf, mantiak, ma'ani, bayan, sagalo macam kitab lah dipelajari. Ah, nan baliau pono ko tadi, Mak, nyo ndak pernah mangaji dah. Ah, karajonyo manolong guru. Ah, tu, manyabik padi, ka sawah ka ladang, manabeh-nabeh parak, mamasuakan aia tabek ikan, bualo itiak, manuka umi ka balai. Ah, itu jo karajonyo, manolong Buya je karajonyo. Ah, nyo patuah ka guru, manolong guru karajonyo. Nan barampek urang ko mangaji bakurasai satiok ari. Jadi, mamak jo apak-apak, dek karano nan pono ko tadi intang manolong guru jo karajonyo, pado suatu ari, nan Angku Syekh Abdul Rauf ko, Pak Bu, tacampak palapau koknyo ka dalam tabek. Tabek ikan. Tabek ikan ko, mamak jo apak-apak, iyo lah bananang mauniang di ateh. Walau ka indak pulo, baratuih urang tacikik-kacikik kalam. Iyo. Oh, nak tamakan di ikan ni. Lah banyak nan marapuang mauniang di ateh. Ah, tacampaklah palapau rokok Buya ko ka dalam tabek tu. Maimbau kawan-kawan, "Oi, Yuang! Tolong ciek, ah. Ah, tu Buya, palapau rokok Buya tu, ha. Ah, bacari kayu tu, tunjai jauah." Tu lah telo, "Oi, Yuang!" Baratuih anak murid, mamak jo apak-apak, mintak tolong maambiak palapau rokok dalam tabek ikan, panuah jo cirik di atehnyo. Maambiak kayu batunjai yo. Ambiak kayu batunjai, tu lah kalua dah. Ha, tingga tarakhir pono lai. "Pono, iyo Buya. Tolong Buya ciek, ah." "Manga tu Buya?" "Palapau rokok Buya jatuah ka dalam tabek, ah. Kawan ang tadi, ah, itu tunjai jauah, yo, nyeh." Mandanga Buya manyuruah tu, mak mangabuik lai. Kawan kayu bacari, maknyo ndak kayu nan bacari, lansuang tajun. Cuiu. Lansuang malompek jo ka dalam tabek gadang tu, mak. Diambiaknyo palapau rokok Buya ko, diagiahnyo ka Buya. Yang anehnyo, mamak jo apak-apak, nan pono ko tadi, tabek panuah jo buang aia gadang isinyo, mamak jo apak-apak, ndak tamakan dek ikan, dek saking banyaknyo, mauniang di ateh lai. Nyo tajun, sap! Senek alah jo bajunyo ndak singgah mauniang, bahkan ndak basah bajunyo doh, mamak jo apak-apak. Diagiahnyo palapau rokok ka Buya, "Buya, ko palapau rokok Buya." "Ndeh, makasih pono. Yo mano santiang pononyo, sabanyak ko anak murid Buya. Di sinan mama urang banyak, paki-paki nan banyak, ko lah mulai tacangang. Kiamaik pono ko nak. Hah. Nak kanai baju kena ciek dah. Kiamaik paja ko baliang. Iyo, mangaji nan indaknyo ko, namuah di pagarahan ko. Iyo, iyo, den heran lo den. Ah, den bacukia jo kayu lah, enggok di ujuang kayu tu boniang dah. Dinyo nyambuah gadang je nyo. Ndak singgah ka bajunyo doh. Ako lah ibu apak lah mulai kemuliaan yang Allah berikan kabake guru kito ko. Ko hebatnyo mamak nyo patuah ka gurunyo. Karajo manga. Ndak labiah parak. Ha. Nyo bi umpuik. Sajak nyo tingga di banda di pasantren, nan umi ndak buliah manuka ka balai lai. Mi, yo. Nan masalah manuka ka balai mi, lado, garam, lauak, maco, awak mali lai. Umi rumah se lah. Ha. Kaki tengkaknyo, tapi yo ibu apak rajin manolong guru. Ah, tu ujian partamo, Mak. Barasil. Cuma urang banyak ko mulai heran mancaliak pono ko. Ah, ujian sudah tu lai, Mak. Pada satu hari, Angku Syekh Abdul Rauf ko diundang pai mandoa ka baliak batang aia. Batang aia tu laweh, Mak, muaro, buayo gadang-gadang dalam tu. Banyak baratuih buayo dalam. Jadi, nan urang subarang tu mangecekan Buya Syekh Abdul Rauf ko pai mandoa salamaik. Pesantren, Buya, ayo. Awak pingin doa salamaik, bakandai buai anak murik kasadonyo. Lai ado juo anak murik sadonyo, baok ka rumah. Ha, doa salamaik makan basamo. Ah, insyaallah lah, Bu, Pak. Ah, jadi balai nan pono ko nan ari wakatu mandoa tu, inyo dapek pai giliran manuka ka balai. Ha, ko ciko awak, oh, nuka kito nam mah. Jadi satu mah. Kok nak lado lah, kok tukai lah, garam lah, dapua lah. Ah, jadi mamak jo apak-apak tarago baliau pai manuka ka balai, Buya barangkek jo anak murik pai ka baliak batang aia pai mandoa salamaik. Bisa doa. Pono pulang di pasa, dicaliak pasantren langang. Amak lah paki-paki banyak, eh. Hilang sadoya. Antaan panukaan ka rumah, Mi. Ko lah pulang balai, caliak nak kawan ado surang larang. Ayo, Pono. Buya bapasan tadi. Keceknyo ka Umi, kalau pulang Pono di balai beko, tolong turuik Buya ka balai baliak batang aia yo. Doa Buya sinan mandoa salamaik, urang manyamu sinan. Ah, nak pakai pikiran ka situ sudah, eh. Manangan Buya manyuruah tu, Mak. Mangabuik lai ka tapi batang aia. Tibo di batang aia, mawoi buayo, mapuang-puang pada ko. Nan rakik batang pisang, Mak, lah pindah ka sabaliak sadonyo. Baka lai. Urang ka baliak tu, Mak, jo rakik batang pisang, Mak, jo rajo sariak, lah pindah ka sabaliak rakik batang pisang sadonyo. Jo ka baliak lai, nak pesantren baratuih, Mak, tu itu ka sabaliak sadonyo, eh. Baka lai. Caliak buayo ngango-ngango dalam batang aia. Baka lai, eh. Rakik ndak do. Dek karano guru nan manyuruahnyo mamak jo apak-apak, bapiciang jo cimatonyo. Dipiciang cimato, dibaco Bismillahirrahmanirrahim. Bajalannyo lah pono ko tadi, Mak, di ateh aia, ndak tapuruak kakinyo. Bajalannyo di ateh aia, buayo ndak ado nan mangaja, kakinyo ndak tabanam, salamaik tibo di subarang. Dinyalang cimato, awak lah tibo di baliak batang aia. Dicaliak ka balakang, buayo urang-urang. Buayo, cokok ni mati den ni. Ah, sudah tu mamak jo apak-apak langsuang pai ka rumah tampek mandoa. Mancaliak pono tibo, mak takajuik lapeh ka pikia nan banyak ko. Woi! Pono tibo. Jo a nyo kamari tadi tu lah. Rakik batang pisang lah kito angkuik sadonyo. Jo a nyo kamari. Ha, nan kato sia batau, oh, guru, eh, pono, yo, tibo pono. Yo, Buya. Nan kecek Umi tadi, awak Buya suruah kamari, sudah pulang dari balai. Tu juo pono kamari. Rakik batang pisang lah pindah ka sabaliak sado, eh. Ndak ado doh, Buya. Dek takana pasan Buya, dek nyo ambo piciang, dek cimato ambo. Ambo malangkah jo ka batang aia tu. Ambo lah nyalang, ambo lah tibo baliak. Iyo, anak mano? Iyo, Buya. Malah tamanuang paki-paki nan banyak. Ui, kiramaik pono mariang. Ko ndak duo lah duo kali, ah. Nan aneh-aneh, nan masuak aka nyo nan tajadi di badan, eh. Yo antahlah, yo den ndak ngarati den deh. Alah mulai mak batambah sanggan jo anak murid nan barati ko ka pono. Nyo mangaji dulu nyo deh. Ah, beko lah sudah mandua, lah itu lah kajo liak. Mun pakai banyak, ko tamasuak nan barampeh urang. Wah, yo lah balami upi mangaji tu mah. Yo bana baduik kitab siang malam mangaji juo ya. Ah, nah, inyo gilo takatuinyo ka sawah, ka ladang, manuka ka balai, mamasuakan ikan, aia tabek, mawalo itiak, ah, itu ajo tanyo. Alah duo ujian mamak jo apak-apak yang dilewati di pono ko tadi. Satuo lai, ujiannyo mak lah lamo juo di Banda Aceh mangaji, lah batahun-tahun. Ujian pai batarak lai. Yaitunyo nan pono ko tadi diparintahkan dek Angku Syekh Abdul Rauf batarak ka gunuang. Pono, yo, ya. Nan kini pono Buya suruah pai batarak. Batarak? Kama, Buya? Ka Gunuang Sarawak. Di Gunuang Sarawak tu, Mak, kalau awak ka Banda Aceh tu, awak mulai lah ka tibo di Kuala namo tu, Mak. Awak naiak bukik tu. Ah, bukik atau urun urun lai. Ah, beko baru tibo awak di Kuala, Mak, di Banda Aceh. Ah, di Gunuang Sarawak tu lai ibu apak-apak angku pono ko batarak. Yaitunyo rimbo yang sangaik angker. Di zaman itu tu rimbo tu sangaik jaheknyo. Sia jo urang pai yang ka rimbo tu, ka gunuang tu, mak, banyak nan mati tibo di situ. Namo pulang lai. Sahinggonyo dek lah banyak mamakan korban Gunuang Sarawak tu, babuek lah ibu apak di pinggir pinggang gunuang tu tangkurak basilang merah. Artianyo tu, bahwasonyo ndak buliah gunuang tu ditampuah manusia. Dipaso jo manampuah, alamaik namo pulang. Ka situ lah pono ko tadi, Mak, diparintahkan dek gurunyo pai batarak. Bayanglah, Mak. Cuman dek patuah ka gurunyo, ndak ado doh. Oh, sinan gunuang angker sagalo macam ndak dipikian doh. Nan kini guru manyuruah baa ka baa den karajoan. Ah, tibolah nan pono ko, Mak, di kaki Gunuang Sarawak tu, ado batang aia yang sangaik janiah ciek. Janiah batang aia tu, mantu aia, mato aia ka janiahnyo. Samo ibaratnyo batang aia Pati Kayu. Janiah. Iyo bisa macam ini, iyo bana nampak batu-batu dalam, eh. Ah, sabalun naiak ka Gunuang Sarawak tu, Mak, nan pono ko tadi nyo baco doa ciek. Supayo nak salamaik awak dalam rimbo, dalam gunuang, batarak 40 ari, lamo 40 ari, 40 malam. Ah, bae mandi lu, Mak. Dibaco doa mandi di pono ko tadi, Mak, manyalangnyo ka pai naiak ka gunuang tu. Ah, doa, Mak, doa pusako namonyo. Ah, doanyo, "Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, ai sidang dewa, assalamualaikum, ai sidang di aia. Mailaklah engkau aku ka mandi. Mandi aras, mandi kursi, mandi luah, mandilah kalam, mandi nyawa sarato tubuah. Mandi tulang sarato urek, mandi kulik sarato dagiang. Nan partamo, sehat batang tubuah aku. Nan kaduo, tarang hati aku. Nan katigo, tunduak sagalo mukhaluak kapado aku. Nan kaampek, kasih sayang sakalian manusia kapado aku. Nan kalimo, aku mandi aia nur Allah, aku mandi aia nur Muhammad. Ilang gumilang bak cahayo batang tubuah aku, cahayo Allah, cahayo Muhammad, cahayo Bagindo Rasulullah. Perbuatan jin setan kumbali kapado jin setan. Perbuatan si hantu rayo kumbali kapado hantu rayo. Perbuatan anak sidang manusia kumbali kapado anak sidang manusia. Aku ditinggam indak talok, aku dituju indak mangkuih, aku dikanduang di urang sati barakaik kalimah la ilaha illallah. Mancilam pono kolam tang aia. Ko doa pusako ko Jamaluddin mah. Ha, kado-kado dibaco doa tu, doa tu. Mandi pagi, mandi patang, baco doa tu. Ha, tu lah, Mak. Ndak bapa. Manuntuik maleh lo. Imbau ya, lalu galuang. Balai. Paralu tu, doa tu. Doa pusako, Mak. Itu nan doa pusako Angku Si Burhanuddin. Wakatunyo batarak dibaco doa tu. Kalau diresa-resapi doa tu, Mak, sadonyo bisa dipakai tu. Ka mano, Mak? Iyolah, iyolah. Nan partamo, sehat batang tubuah aku. Yo, sehat taruih jo awak ni. Heh. Kurang nak makan kepuak yo. Iyo. Ha. Eh, sehat taruih yo. Awak minta ka Tuhan Allah, Mak. Duo kali mari sahari, Mak, dibaco doa tu, ka sakali gai sahari. Kok dak subuah, kok dak ari ka patang. Ha, dibaco doa tu. Doa, "Ad-du'au silahul mu'min," kato Nabi. Doa itu adalah senjata orang mukmin. Awak harus baco-baco doa, Mak. Sedangkan dibaco doa lai lalu juo dek kawan. Ha. Ko kunun ndak badoa samo sakali. Yo ndak? Undang-undangnyo, ba, lauik sati rantau batuah. Tu undang-undang urang Minangkabau mah, lauik sati rantau batuah. Ha, di siko paradunyo awak mambaco-baco doa, dengan harapan Allah malindungi awak. Ha, ka Allah sadonyo, Mak, kito minta, itu doa panjang. Hai, alah, ya. Ha, talaki manyuruah gini lah, Mak. Iyo. Ha. Ha, iyo, ndak dapek balai. Yo, mandi-mandian cucu, yo, mamak nak. Kalau main cucu awak tu, ang, dibacoan doa tu. Hanyo mandi, dibaco doa. Assalamualaikum, eh, sedang di aia. Assalamualaikum, eh, sedang dewa. Mailatlah engkau. Sia namo awak? Si Badu umpamo, si Badu ka mandi. Laku le lah, si Badu. Aku awak tu yo aku le, Mak. Ha. Ha, di pipilo tai, ko le tai co den, boy, nak. Yang kadang-kadang ambo ndak tai co, Mak, manulih tu ndak talaki. Malai, pulang mangaji, ari pukua 4, subuah masuak, mayang lalok liak. Ha, ko daleh jago. Ha, yo ni manima ambo standby lah ambo buek suak. Tapi antah bilo ka standby-nyo, ambo antah ambo lah. Yo, Mak, ambo tiok malam nyo mandekonyo, Mak. Tiok malam. Pulang rato-rato satangah 4, pukua 4 baru ka pulang tu. Ha, tu lalok kadang satangah 5 jago, pukua 5 kadang lewat dari tu saketek. Ha, main subuah tu ulang lalok liak, laki pukua satangah 7. Satangah 7 piket maanta anak sakolah. Ha, tu kadang ndak ado lalok lai tu doh. Kadang lai lalok laki disambuang lai pukua ka 10 ah. Ha, itulah dulu kegiatan. Taruih model tu mama jo papa. Dia untuak manulih doa tu kadang-kadang ndak talaki waktunyo doh. Ha, mudah-mudahan ado waktu nanti untuak mandoa, yo kan? Ambo agiah, yo, ndak ambo ndak pilik je doa ko doh. Ambo jo kaji ko mah ndak ado pilik doh. Sabab baa urang nan pilik maaja kaji, maagiah kaji kurang banyak, Mak, bisuak di akhirat disuruah tu nan lah mangango. Mak, awak punyo ilmu, awak punyo kaji, tapi awak ondo-ondoan kaji takuik lo dapek dek urang, atau takuik lo urang cadiak pado awak. Ha, ondo-ondoan ilmu. Bisuak di akhirat, kecek tu nan lah, mangango lah ang, ceh. Den nantak muncuang jo basiangek je. Buih malasui ko mah, basiangek. Tu bahayonyo kalau kito pondoan kaji. Ha, tu mangkonyo bakaji mah ado ondoan eh. Nan ka YouTube mbo rekam tu, ah, sampai di YouTube ni. Di YouTube tu mah. Doa tu mah di YouTube lah ado tu. Di ceramah Syekh Burhanuddin yang 1 tahun yang silam. Itu yang paling banyak ditonton dalam YouTube. Ha, manonton mamak di rumah-rumah tu di YouTube, ambo Starlet Channel. Ha, paresolah video ambo tu tu. 1 tahun yang lalu, sejarah Syekh Burhanuddin dan temannyo nan balimo urang. Samo manuntuik ka Banda Aceh. Tu judul kajinyo. Ha, doa tu, Mak. Ha, bagai macam komen urang tu, ibu-ibu, bapak-bapak, nan dari rantau bahkan lua Sumatera Barat, kayak tu, ah. Sampai ka Malaysia. Ha, maminta doa tu. Buya, tolong WA-an doa ko, Buya, ndak jaleh di YouTube doh, katonyo. Ha, ambo kadang ambo kirim di WA, eh. Apalah. Tuang salamaik di doa tu, yo ndak? Yo, Mak? Yo tu mangkonyo bali lo HP Android takah tu, ah. Tu nonton caramah. Ha, dan untuk akhirat lo HP tu. Yo. Nyo HP Android ko, Mak, bisa untuak narako, bisa untuak sarugo. Di awak tiangnyo, isinyo langkok dalam. Ah, iyolah, yo. Ndak bisa di YouTube mah tu lah. Kalau HP ko bisa awak main jiran, tapi, Mak, dia di bawah, ini hilang ni, weh. Heh. Ah, iyo. Mudah-mudahan, besok, eh, Mak. Ah, lah sudah mandi, Mak, angku nan pono ko tadi, baru nyo naiak ka Gunuang Sarawak. Sinan nyo bersemedi, Mak, batapa, batarak namonyo. Kalau bahaso kininyo bersemedi. Kalau bahaso ako Arabnyo, bahaso kajinyo berkhulwah namonyo. Jadi berkhulwah. Jadi ulama-ulama kiram tu, mamak jo apak-apak, rato-ratonyo banyak bataraknyo berkhulwah. Lah mangaji sakian tahun tu, manyatukan mamak jo apak-apak antaro inyo jo Allah. Nyo pai ka bukik-bukik, ka lembah-lembah, ka bawah aia mancur, nyo bazikir sinan mamak jo apak-apak, 40 ari, 40 malam tu. Yaitu nyo manyatukan antaro Allah dengan inyo. Ha, kalau Angku Syekh Abdul Rauf, bara lamonyo batarak, Mak? 4 tahun. Bayang, Mak, dah. Guru di Angku Samanuddin Kuah, Syekh Abdul Rauf namonyo. Ha, bara lamonyo batarak? 4 tahun di hulu Sungai Nil. Ayo mode ko mah nyo, Mak, 4 tahun lamo ndak makan, ndak minum, ndak lalok, hanyo sumbayang barantinyo. Tibo wakatu maluhua banti tu. Ha, tu ulang lo liak mode ko. Asar beko masuak, sumbayang talua tu ulang lo mode ko, Mak. 4 tahun lamonyo ndak makan, ndak minum, ndak lalok. Bayang, Mak, tu. Itulah kehebatan Syekh Abdul Rauf tu, ah. Hanyo mengislamkan urang Timur tu. Kalau Angku Syekh Burhanuddin mengislamkan ranah Minang. Kalau Syekh Abdul Rauf mengislamkan orang Timur. Ah, tu mangko tajadi nagarinyo Aceh. Aceh dari ampek huruf, Mak. A, C, E, H, ampek hurufnyo. Baa mangko banamonyo Aceh tu, satiok huruf tu ado bakapanjangan. A, Arab. Jadi, urang Arab, ibu bapak, setelah Syekh Abdul Rauf ko maaja di Aceh kini, wak, urang Arab, ibu bapak, berdatangan ka Banda Aceh tu pai manuntuik kaji. Tu mangkonyo banyak di Sabang, Mak, ulama kiramat yang bakubuan. Di Sabang, Aceh tu kan, naiak kapa awak ka Pulau Sabang namo e. Di Sabang tu ulama 48 urang banyaknyo nan kiramaik. Nan basuo pandam pakuburannyo 38 urang nyo, Mak. Keseluruhannyo, ulama nan kiramaik bakubua di Sabang tu dari Arab kasadonyo. Ah, tu mangkonyo A tu Arab. C, Cina. Urang Cino, mamak jo apak-apak, berdatangan ka Banda Aceh pai nuntuik ilmu agamo Islam. C, A, C, E lai. E, kepanjangnyo Eropa. Di urang Eropa, ha, tu lah laweh skop tu, ha, benua Eropa dia tu, ha. Ha, benua ko anam nye. Ha, benua Eropa, Afrika, Amerika, Australia, Asia, ha, tu benua tu, Mak. Kalau benua tu, wah, sakian negaranyo. Kalau benua Asia Tenggara ko 11 negara. Kalau lah benua Eropa tu, tu lah banyak tu negaranyo tu, Mamak jo Apak-apak. Ah, Eropa tu urang ka Aceh ko pai manuntuik kaji, Mamak. Sudah tu baru India. A, C, E, H. H terakhir, Hindia. Urang India pun baduyun-duyun datang ka Aceh manuntuik ilmu agamo, Mak. Ako hebatnyo Syekh Abdul Rauf ko, taraknyo 4 tahun ndak makan, ndak minum, ndak lalok, hanyo berzikir mengingat Allah, mereka mamak jo apak-apak di hulu Sungai Nil. Sahinggonyo wakatu baliau ko batarak di hulu Sungai Nil, Syekh Abdul Rauf ko, mamak jo apak-apak, negeri Mesir ditimpa kemarau panjang. Ndak turun ujan salamo 4 tahun, Mamak, wakatu baliau bersemedi tu, ah. Mesir kekeringan. Banda kariang, sumua tak baraia, tananam nak mati, binatang lah kuruih-kuruih. Sahinggonyo karajaan ibu apak rajo yang mamacik rajo Mesir katiko itu lah kalang kabuik. Balaka lai paneh barantang 4 tahun lamonyo. Ndak jua lai mamak, ndak lai ka dimakan. Masyarakat Mesir lah banyak yang mati kelaparan. Dalam puncak ibu apak kelaparan yang sudah terjadi di mana-mana, ndak ado nan ka dimakan lai mamak jo apak-apak, bamimpilah rajo Mesir. Ah, mimpinyo, bahwasonyo ado seorang pemuda yang bersemedi di hulu Sungai Nil dalam guo. Barakaik doanyo kapado Allah, inyo yang bisa manurunkan ujan ka permukaan bumi. Dek doanyo yang sangat tajam, mandoanyo kapado Allah, mangko turunlah ujan di bumi Mesir ko. Tu mimpi, eh. Tasintak dicaliak ari mak pukua 4 pado siang. Bisuak pagi dikumpuakan Perdana Menteri, ulubalang, rakyat. Disampaian berita. Hulubalang, Perdana Menteri, kito lah labiah kurang 4 tahun lamonyo ditimpa kemarau panjang, sahinggonyo rakyat kito lah banyak yang mati kelaparan. Malam cako ambo bamimpi, bahwasonyo di ulu Sungai Nil ado seorang pemuda yang bersemedi. Berkat doanyo yang tajam kapado Allah, inyo yang bisa manurunkan ujan. Kini, wahai Perdana Menteri Hulubalang, japuiklah pemuda tu, bawa ka istana. Ha, Hulubalang Perdana Menteri tu mangabuik lai. Tibo di ulu Sungai Nil, mak, di tapi guo, nan si Abdul Rauf ko sadang bersemedi mano ko. Disorak-sorak dek Hulubalang, "Oi, pemuda! Kami disuruah rajo kamari manjapuik angkau dibawa ka istana. Turunlah, kalualah, sia ko angkau nan sabana?" Ndak didanganyo dek si Abdul Rauf ko, nyo asik jo berzikirnyo. Sampai tigo kali dipanggia mamak jo apak-apak, ndak disauti dek si Abdul Rauf. Kemudian Hulubalang Perdana Menteri nyo kembali ka istana, dilaporkan ka Tuan Raja. "Tuan Rajo, iyo. Kami disuruah lah barangkek, kami disuruah lah pai, kami lah angkuik pemuda tu. Tapi kami imbau nyo ndak disautinyo doh. Rundiang ndak dijawek, kato ndak dikumbalikan doh, payah kami maimbau. Baa ka lai Tuan Rajo?" "Nyo anto je nye, ndak didanga kami imbau doh. Paniang lo Tuan Rajo, baa ka, eh." Padahal mimpi wai nyo nan bisa manurunkan ujan dek doanyo kapado Allah. Akie baa lai, Mak. Tuan Rajo nyo imbau sagalo alim ulama, mamak. Ulama tuo, ulama mudo. Indak Mesir sajo doh. Jazirah Arab sokopnyo, mamak jo apak-apak. Diimbau sagalo ulama ka istana. Mangadokan sidang pleno, baa caronyo manyapuik pemuda nan sadang batarak di ulu Sungai Nil tu. Kironyo alai, nak alim ulama dek rajo yang mamanggia tantu tibo. Rajo Mesir mah. Ado nak ka tibo maimbau. Congko apo wali maimbau. Tang kantua di tua je. Tabang buih papak situ mah. Ako, oh, sudah apek pen pulek 15 ribu sorang. Kan tangah di sungkui nasi. Wah, nak ka tibo lah. Cubo mangaji. Ji ko soalan, ngaji. Iyo, sia yang ku imam itu Jumaik suruah di den tu mah. Jangan agak tu, Mak. Sia ya, sia ku imam. Oh, ku imam je. Ayu Mek suruah den sok tu mah. Ati muda, Mak. Urang kampuang. Ho? Ya dah. Kalau mak tu. Ndak ambo tu, Mak. Ungku-ungku nan lain tu katonyo. Ruponyo lah hukum alam, Bapak Haji. Manga lai kami ungku-ungku, sadang Nabi Muhammad sandiri di kampuang halamannyo di Makkah, tampek lahianyo, Mak, tampeknyo dilahirkan, ndak pagunonyo dek urang deh. Malahan di usia tagak, Mak, diburu jo ladang tajam. Iba, Mak, lah jak sisuak takatu. Kira? Iko awak ungku ka di kampuang awak ko, kok ndak danga amek urang kampuang tu. Baa mangko ndak danga, nyo anak awak tu mah, kanakan den. Kanakan tah ka danga otak. Ayo, awak lo ntah ka otak kanakan, nyo ko kali-kali dek mamak ko. Ah, jadi bara nan kasantiangnyo kanakan, Mak, andak paguno amek kato dek mamak tu. Ah, jadi ikolah hukum alam nan sabananyo. Tapi kalau saharusnyo ndak bantuak itu doh. Walaupun urang kampuang awak, namonyo kebenaran itu, ibu bapak, kito ndak mamandang dari sia turunnyo. Walaupun nyo ketek, walaupun nyo matah, kalau bana nan kalua di muncuangnyo, Mak, kito danga jo. Iyo ndak? Samo ibarat taluanyo, Mak, kalau kalua dari ikua talua, ambiak lah. Di lancirik kalua, tapi talua, eh. Ambiak. Iyo. Tapi, Mak, kalua di muncuang. Tapi ndak talua doh, jan ambiak. Intu lah, Mak. Di muncuang kaluanyo, wah, tapi ndak talua doh. Jan ambiak, Mak. Ah, contohnyo. Bu. Ah, contohnyo. Barang-barang. Barang-barang tu muncuang kalua ciek, Mak. Tiba, alam takambang jadi guru untuak pangaja badan diri. Iyo ndak? Lauik tabaka jadi ambu, ambun satitiak pamasahi. Alam takambang jadikan guru untuak pangaja badan diri. Ibaraik talua, kalau di ikua kaluanyo, ambiaklah. Tapi kalau di muncuang kaluanyo, cirik mak, jan ambiak-ambiak. Ha, tu mah barang-barang contoh eh. Barang-barang tu nyo sudah makan mah tacirik sinan lo. Ha, jan diambiak. Ah, mukasuiknyo tu, kalau nan salah mak di muncuang kaluanyo, jan pernah kito ambil. Maksudnyo, bah, dipalui bahasanyo, kalau nan bana tu kito nak mamandang sia urang yang berbicara tu. Jangan anda memandang yang berbicara, tapi pandanglah apa isi bicaranya. Tu, mak, jan pernah mamandang kapado si pembicara tu. Tapi, ah, pandanglah apo isi bicaranyo. Tu mukasuik tu. Oh, inyo urang bapangkaik, inyo urang kayo gadang, mak, inyo keturunan rajo-rajo. Tapi kalua di muncuangnyo nan salah-salah, mak, dunia aje nyo, ndak usah kito danga. Tapi urang biaso je, mak, jo apak, tapi bana yang diucapannyo, awak tarimo. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ha, itulah lah dahulu ku malam, Mak, lai. Ambo nak mupek ge ambo doh, Mak. Ado ge mupek deh. Manga lai ambo sang Nabi takah itu, kukuno den tu tah tu lai. Sang Nabi ni takah tu ka den, kukuno lah awak manusia biaso. Ini mah ambo ngaji di guguak, takah iko, yang malak siko ciek je dah. Ciek mari siko je langang mane ko. Ngaji namo banapai takah ko, ami urang aja. Panuah suah api sawalik. Ih, jadilah apo indak. Cubo manuntuik ilmu ko fardu kifayah. Lah ado urang di kampuang ko manuntuik ilmu, alah salamaik nagari awak mah. Nan bedonyo baa lai, ndak ado urang nan modeko lai. Diimbau Buya, sorang alah jo nak tibo urang, Buya manuang miok sorang. Ya, tu lah malang nasib mah. Tapi salagi ado jo mamak baduo, batigo, 10 paliang banyak. Ha, urang lalok di rumah awak, ikhlas jo duduak di suraunyo. Walaupun takantuak-kantuak cimato, awak duduak je. Alah, macam urang kampuang mah. Salamaik di urang panguci ko, di ulah mamak ko mah. Ko ndak badoso kito sado, eh? Iyo, Mak? Ah, mangkonyo kito pangurus, kito ndak buliah putus asa dan patah hati. Tibo ndak tibonyo urang banyak, kito mangadoan pangajian. Iyo ndak? Ah, manga ado nantian urang sado kamari, ndak ka mungkin doh. Ado yang kalau tibo warga panguci sikonyo ka sado alah, ado ndak ado ceramah, ndak ka ado gai tu deh. Iyo ndak? Ndak ado gai ni, Pak Haji. Iyo ndak? Imbau Buya, indaklah lah ambo bacaramahnyo. Ko Buya nan lah ingek tu, ah. Jadi nantian kasadonyo kamari indak ka ado basuo gitu. Jadi awak sado kito hadir, ke depannyo awak ndak lah putuih aso, ndak buliah patah hati doh. Walaupun dikato-kato ini ku imam, ndak awak areh doh. Sianyo anak awak je nyo mah. Ambo mangko anti, ambo mangecek takah ko dek urang kampuang ambo, katonyo. Amak-amak ambo, etek-etek ambo, ti sabagian, kakak di ambo nan gadang. Ambo anti ambo mangecek takah tu. Di kampuang urang lah tolok lah ambo doh. Yo ndak? Namun kito tetap mampangaruhi masyarakat awak, kito imbau jo, kito ajak jo, tibo jo lah. Ha, duo ampek kali, sakali tibo jo lah tibo. Awak tetap mangajak di bawah. Sabab, pahalo maajak ko mak dapek jo dek awak. Jadi pahalo mampangaruhi urang ko gadang ko pahalo mak. Tu mangkonyo Nabi dan Rasul labiah tinggi darajatnyo Rasul pado Nabi. Kalau nyo Nabi, alun tantu nyo Rasul lai. Kalau nyo Rasul, pasti nyo Nabi. Mak, baa mangko tinggi pangkek Rasul daripado Nabi, Mak? Karano Rasul tu nyo labiah banyak mangkuik urang ka jalan Allah. Nabi ndak bara doh, Nabi hanyo untuak dirinyo sorang nyo. Di Nabi tu, Mak, ado perintah Allah, ado ajakan Allah, hanyo untuak badannyo sorang sajo. Nyo ndak mambawa urang doh, kaha diri urang ko, go. Marah-marah, rancak untuak den sorang jo lai. Ha, Nabi bangkek. Kini ko amak-amak nyo maambiak SK Rasul. Ha, nyo baok lah urang banyak ko. Dari ciek nyo jadian duo, di duo ampek jo tigo, sampai barati bahkan ribuan amak-amak jo apak-apak bisa tangkuik urang ka jalan Allah dinyo. Umpamonyo mado wirik kini ko, dari balimo urang maadoan acara, batambah jadi baranam, batambah jadi tujuah, batambah jadi 20, batambah, batambah, batambah. Sahinggonyo samakin banyaknyo urang yang dibawa, Mak, mangko dapeklah pangkek rasul jadinyo. Ha, tu mangkonyo, Mak, labiah tinggi pangkek rasul daripado nabi. Sia yang paliang banyak mangkek urang, itu yang paliang tinggi pangkek. Sia contohnyo? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tu, Mak, nyo nabi keseluruhan bara banyaknyo, Mak? Nabi dan rasul keseluruhan sajak di Nabi Adam bara banyaknyo? Bu? Sia tahu? Bara banyaknyo nabi dan rasul sajak di Nabi Adam sampai ka bakeh Nabi Muhammad? 124.000 urang banyaknyo. Banyak tu. 124.000 nabi dan rasul. A nan 124.000 urang ko, Mak, diindang, ditampin tareh, dipiliah ata ciek-ciek, diseleksi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapek 313 urangnyo. Bayanglah tu, ah. Dari 124.000 urang, dapek hanyo 315 nyo, Mak. Bara persentasenyo tu, ha? Dari ribuan manjadi ratusan. Bara, Mak, dapek? Bu, 313 orang yang rasul. Nyo lah nabi tu mah. Kalau nyo rasul, pasti nabi. Kalau nyo nabi, tantu Rasulullah. Ah, kemudian nan 313 urang ko, Mak, disariang lo liak. Diindang, ditampin parik, tarik, dipiliah ata ciek-ciek, diseleksi oleh Allah, dapek 25 urang nyo lai. Ah, tu yang manjadi rasul pilihan. Pilihan tu, tu yo bana lah hebat-hebat, Mak. Ado namonyo nan 25 urang tu dalam Al-Quran ko, Mak. Terukir dengan tinta emas dalam Al-Quran sejarahnyo 25 rasul tu, ah. Ndak dapek di amak-amak ambo, di uni-uni ambo nan 25 urang tu badoso awak die. Wajib awak ketahui. 25 rasul pilihan. Kiro dapek, Mak? Ni dapek Nabi 25 urang tu. Ha, tu lah di angku tu, dapek di angku itu kayu angkunyo mah. Di amak nan kecek ambo, kok ndak apa di amak badoso. Ha, tu mangkonyo urang saisuak mapa Nabi 25 rasul pilihan tu, Mak, dengan syair tu. Dengan bismillah aku muloi manyusun nazam karangan ini, manyusun namo sagalo nabi, sagalo yang wajib kito imani. 25 rasul pilihan, namanya terukir dalam Al-Quran. Pangkeknyo tinggi dilabiahkan Tuhan, andaklah nazam di angan-angan. Mulo partamo si Nabi Adam, niniak manusia kafir Islam. Mulo asalnyo di Darussalam, ditampo Jibrail tanah saganggam. Kaduo Idris banyak ibadat, manjadi rasul dengan risalat. Di dalam sorga pernah bertempat, ke atas langit lalu berangkat. Katigo Nuh, nabi yang sungguah, imannyo kuat sarato tangguah. Di puncak gunuang kapa balabuah, perintah Allah Tuhan yang sungguah. Ah, tigo, Mak. Dibaco 25 urang, abih dia tu. Urang saisuak apa tu, Mak? Balagu mapa syair 25 rasul tu. Iyo, Mak. Ah, nan 25 ko, Mak, diindang, ditampin tarik, dipiliah ata ciek-ciek, diseleksi oleh Allah, dapek limo urang ni lai. Banamonyo Ulul Azmi ni. Balimo tu nyo, ah. Ah, nan balimo ko disariang lo caliak mamak jo apak-apak, dapek ciek lai. Yaitunyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, King of King beliau. Di antaro 124.000 urang, sia yang termulia adalah Nabi Muhammad. Baa mangko mulia labiah padonyo, Mak? Karano umat Nabi Muhammad ko yang terbanyak. Kalau nabi-nabi nan lain tu, mak, matinyo putus umatnyo. Nabi Adam, matinyo putus umatnyo. Ha, ko generasi kaduo lo Nabi lai. Nabi, ya, tadi? Nabi Idris. Ha, mati Nabi Idris, putus lo umatnyo. Ha, saudara-saudara yang katigo, Nabi Nuh lai. Bara umua Nabi Nuh, mak? 950 tahun umuanyo. Ah, bara banyak umatnyo. Katiko nyo maninggal dunia, terhenti umatnyo. Kalau Nabi Muhammad ndak, lah matinyo, umatnyo bakambang biak lai ka ari kiamaik tibo. Ah, tu makonyo yang paling banyak pangkek tinggi, mak. Kenapa? Samakin banyak urang ko yang tasabab dinyo kenal dengan Allah. Tasabab dinyo beribadahnyo. Ah, mangkonyo kito selaku umaiknyo, awak contoh lo Nabi tu, awak ajak urang ko ka nan elok. Jan awak putuih aso lah sakali den ajak maleh dah nye, dari dangai paja tu madah nah. Lah alek sakali lai. Namo sakali duo kali gai. Namo tigo kali gai nyinyia ti basuo pai lah pilo jo urang ka surau lai ko. Anak lah, minantu lah, sutan bagindo lah, dunsanak awak. Uda awak gai, laki awak gai, uda pilo lah ka mangaji ko da. Dunia ko ndak ka sudah doh ko da. Ni pernah mamak maaja suami awak untuak pai mangaji? Lain dah. Ha, lain dah. Sudah. Ko jihad dah awak ko, Mak. Kecek mangalengkang ni. Ado lontar nan ka diajak-ajak je. Mulo diajak. So ada. Ah, kecek, Mak. Ado tajadi ko. Nyo maajak laki ka surau. Dah, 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 dah. Ka surau nah. Ka surau nah. Nga tu, ngan ceramah, tantu ngku tu di dannyo. Tantu ngku tu di dannyo, cek. Ayo, ndak pilo lai dah. Gunakan kini pilo lai. Nan dunia nak ka sudah doh. Ambiak lah kau ngku ton. Cek, suruahnyo ambiak. Disuruahnyo bininyo ambiak ngku ton. Ha, tu lah mamak apak-apak ko ka madai. Tu mangkonyo ni mangaji, mak urang padusi ni banyak pulo laki-laki. Ndak di ma yo dunia tu, ha. Salaweku dunia ambo tampuah bacaramah sampai ka Solok, sampai ka Pakanbaru bagai, bahkan sampai ka Jambi. Bara persentasinyo, mak, perbandingnyo laki-laki padusi mandanga kaji ko, ah? 1000 bandiang 100. Kok 1000 urang padusi nan tibo, laki-laki 100 tu nyo. Kalau 100 urang padusi tibo, padusi 10 ah. Eh, laki-laki 10 ah. Tapi kini tamasuak luar biasa ajo ko. Amak-amak, ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, 13. Apak-apak, ciek, duo, tigo, tujuah. Ah, saparo. Kan saharusnyo tigo lagi tibo mah. Kalau perbandingan tadi tigonyo, kini tujuah. Tapi dah masuak luar biaso, punci ko ko. Ya, Mak? Luar biaso mah, lebat ko. Iyo, Bu. Ha, jadi awak, Bang, kito ajak kawan-kawan awak yang terdekat, kito ajak-ajaknyo. Ha, piliah ngaji nah, nan cermat nah. Ayo, Bang, apo nan ka awak ambiak amak-amak jo apak-apak, pahalo mangajak ko, ha? Iyo, bialah, itu nah sudah nan ke depannyo. Tetapi kito ajaknyo kawan awak. Awak kan maleh lo kadang-kadang. Mangko maleh, Bang. Den ndak amuah-amuah urang tu diajak. Tapi pesan. Aleh dah nye, kecek dah nye ko. Alah, kecek dah nye. Iyo, kecek dah nye lah. Awak lah banti sampai sinan. Ha, jadi ibu bapak-bapak, kembali kito ka kaji, Nabi Muhammad tu mangkonyo tinggi pangkatnyo di sisi Allah, lantaran umaiknyo sangaik banyaknyo dibandiangkan nabi-nabi yang lain. Baa mangko banyak? Dek gara-gara inyo lah ibu bapak urang ko Islam. Aduh, takah tu lo kito salaku umatnyo. Dek gara-gara awak ajak, mak, barubah urang ka nan elok. Salamo ko ndak pernah danga pangajian deh. Kini ajak, pai eh? Kiro tamanuang danga kaji, mak. Ndeh, iyo salah den salamo ko, mak, ye. Wah, namo deh, den ubah deh nye. Ah, sia penyebabnyo? Sia penyebabnyo Pak Jaman ko barubah, mak? Salamo ko ndak tantu nan sumbayang die doh. Salamo ko ndak tantu nan puaso dinyo doh. Kini dek gara-gara awak mangajaknyo, mak, oh, turun hidayah ka atinyo, sumbayangnyo lai, mak. Ako nan diperjuangkan Allah. Mako yang didindai dek Allah, dek gara-gara awak ibu bapak inyo barubah ka nan elok. Ya nak? Alah lah. Itu nanti di akhirat, mak, di Allah ko pemeriksaannyo kan lengkap bisuak ko. Awak satiok awak ko kan dipareso bisuak, mak. Nyo bakumpua di Padang Mahsyar bisuak indak babaju salebanang tu. Awak ko nanti, mak, bakumpua di Padang Mahsyar tanpa busana. Batulanjang gegek je nyo. Tapi awak ndak irau jo kawan-kawan awak doh, mak. Awak tamanuang-manuang mamikiri nasib awak. Antah ka narako, antah ka sarugo, badan nan kini bajuta manusia, mak, batulanjang gegek tu. Ndak ado mikia banyak doh. Ko ado tiruya ko tanjang gegek, mak, panjang sameter ado ko. Di akhirat dak? Yo, mak. Buninyo kan carito nyanyi tu lah. Tapi memang takah tu kenyataan bisuak. Ko dunia ko manga tulanjang, mak, singkek juo lo kawan nah. Ko mah. Sampik je baju, ko contoh ni mah. Tapuak, batangkai. Congkong kiper jadi bola je. Tapi kalau di akhirat, mak, kito ndak peduli gitu doh. Agak ka mak mancaliak, mak, takatuju urang nyo batulanjang. Tapi kito ndak tapikia urang tu doh, mak. Ano pikiannyo nasib. Dio biana akhirat kiro ye. Den dulu kecil dulu ya, otak ya, mai. Kuyo anak kiro, ha. Ya Allah, ya Tuhan, di. Angek lo Rabi tu, mak. Padang Mahsyar tu angeknyo bara, mak? Ndak manga-manga jo dunia ko lo. Buah aluang kan angek tu, ah. Tasabuik urang lupa ni buah aluang. Alun ka manga angek di Makkah tu, mak. Di Makkah tu angek derajatnyo melewati 50 derajat Celcius. Kalau buah aluang tu 43 derajat Celcius angek tu nyo. Iyo nak talok lamo-lamo pasal buah aluang tu dah deh. Kalau di Makkah, lah melewati 50 derajat Celcius. Dipijak aspal ko mah, katiko ambo pai umrah tu ni 12, baa mijak baru angek, takah tu angeknyo aspal di Makkah tu ah. Kangeknyo, bara derajatnyo tu, mak, hanyo melewati 50 derajat Celcius angeknyo. Sahinggonyo kalau di hotel, sanang di hotel je, nyamoh di hotel je, wak, eh. Kalua di hotel tu angek, yo tangah angek macam. Kalau di akhirat, mak, itu kan angek. Kalau api, bara angeknyo api dunia ko, mak, derajat Celcius yo. Bu, api tu nampak patanak tu, ah. Api rokok, tukiak, api pamasak nasi tu bara angeknyo. Bu, Bu, bara angeknyo api dunia ko? Ndak derajatnyo. Kalau buah aluang kan 43 derajat Celcius. Bisa tubuah awak manahan. Kalau angek bara api, mak, atau api nan dipakai kini ko, ah, 500 derajat Celcius. Sahinggonyo kalau baro lahar Gunuang Marapi tu, ah, lewat daripado 600 derajat Celcius tu. Maluncua tu amak-amak lahar Gunuang Marapi tu, taruih nyo ka danau atau ka lauik, ndak padamnyo dalam aia dah. Sagalo nan disapunyo dek lahar tu, mak, jadi abu sado tu. Kayu, binatang, jawi, kabau, dilondonyo di lahar tu, ah, lansuang jadi abu sadonyo. Bara derajatnyo tu? 600 derajat Celcius. Dipikia angek, wak, mak, bacito angek, wak, wak. Dunia tu, wak, api dunia. Nan akhirat bisuak, ibu-ibu, bapak-bapak, alun narako lai tu, wak. Hanyo udara angek Padang Mahsyar 10 juta kali lipek dengan kehangatan yang ada di dunia ini. Nah, bayanglah tu. Jadi, kalau kito resa-resapi, kito mano-mano, mak, tamakan nasi tu dah. Kalau kito pikia akhirat tentang azab Allah, ndak tamakan nasi tu dah. Mungkin dah lalok siang malam baibadaik, baibadaik jawab hanyo zikir, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, takao dek ambo tu lah, takah tu angek anakku, la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, ndak takah makan nasi dah. Cuman baa, urang ndak sampai pamikirannyo ka sinan doh. Sahinggonyo takuik indak ado, mandingan sumbayang, mangaji gai maleh ka surau. Ndak tabayang akhirat nan bantuak itu. Seandainyo tabayang dek mamak, cubo bayangan hanya Udara Padang Mahsyar alun api narako nan ka mamanggang lai, 10 juta kali lipek dengan angek yang ado di ateh dunia ko. Baa ka kiro angek itu. Ayo, nan keceknyo mah lah mati bacito. Nan lidi-lidi, nan ijuak-ijuak. Nan kini-kini, nan isuak-isuak. Tu. Yo kan ado, nan lidi-lidi, nan ijuak-ijuak. Nan kini-kini, nan isuak-isuak. Bisuak lo pikian. Nan jaleh kini lo. Jadi, mamak jo apak, iko lah gunonyo mangaji. Raso-raso takuik tu kadang-kadang munculnyo. Ah, mulai wak pakamih sumbayang lai. Nan jaleh lah sumbayang lai, sumbayang ko baa kayo den karajonyo lai. Kadang-kadang awak di dunia ko mau mangecek ko mamak yo, lalai sumbayang awak ko. Lalai nan awak nak tingga samo sakali nan banci nan tu nan lah, Mak. Ha, tu kalau gunonyo wak mangana-ngana akhirat. Tu mangkonyo, Mak, buah daripado sumbayang, kadok-kadok kito mangana kampuang akhirat. Jadi, kalau ndak takana di mano-mano di ambo, jo amak-amak ambo akhirat doh, pertanda sumbayang kito alun babuah lai. Dunia pikianyo akhirat ndak tabayang doh, alun babuah sumbayang doh. Tapi lah takadok takana akhirat lah awak di baliak papan nan salai liang lahat namonyo manunggu kiamaik ko ah. Alun ako lai tu ah, manunggu kiamaik tibo tu ah. Antah 10 tahun, antah 100 tahun, antah ribuan tahun, Mak, dalam penantian yang begitu lama. Ndak ado saham amal ibadat ka sini Allah jo, Mak. Baralah kasansaronyo kito di ruangan yang sangaik sampik, Mak, jo apak-apak. Jan ka duduak, jan ka bisa ka bamangaik, duduak je ndak bisa doh, Mak. Mode ko ah, sagadang badan saleba tubuah awak liang lahatnyo, ah. Ko seandai bisa awak mambayangkan, Mak jo apak-apak, ayo nak tamakan nasi tu, Mak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Babuak nan manuang dek takantuak. Ha, nyo urang buak manuang ko duo, Mak. Partamo, dek sangaik takantuak. Nan kaduo, iyo takuik takana kaji. Jan picayolah buak manuang ko mandanga kaji ko. Ndak picayo ambo dek. Antah iko kacamatonyo dah. Cubo iyo tapakuik dek kaji. Kiro dek saking takantuaknyo kan. Kiro dek saking takantuak, tasandai lai. Indak baa doh. Tasarahlah. Rasio buho di kito punyo masiang-masiang. Di ateh manuang awak, kito marasoan. Kok dek takantuak, iyolah lapeh lah awak. Pi tamanuang dek mandanga takah tu bana azabnyo kampuang akhirat. Ah, alhamdulillah lah. Iyo, Mak. Tuntuang barubah jo amal ibadat awak, doso dikurang-kurangi mambueknyo. Kok 10 biaso mambuek doso, jadi limo lai. Biasonyo mambuek doso ko 10 sahari. Ni jadi limo lai, kurang lai. Ha, mambuek elok biasonyo limo, Mak, kini 10 ah. Ha, baa lai. Nan elok ditambah, nan buruak dikurangi. Akhirnyo baa lai, Mak? Lah takah tu lah kiamaik mati. Akhirnyo nan buruak samakin labiah, nan elok batambah banyak. Di saat awak mahembuskan napas yang tarakhir, semuanyo nan buruak tingga di dunia, nan rancak sajo diangkuik ka akhiratnyo. Kok dapek sagalo doso nan kito karajo di dunia ko, tingga di dunia, Mak. Jan sampai kito angkuik ka akhirat. Iyo, Bu? Ah, lah pukua 12 ari baka. Iyolah pukua 12. Cito angku Sumudi namo lai ko ah. Angku Sudaun tabangkalai lo. Alah, alah, leh. Angku Sudaun basarak jo ko ah. Yo tadi kaji, Mak, cito para ulama ko, yo ndak mau tamaik tu, Pak Haji. Banyak lai. Ambo insya Allah, Mak, para ulama tu insya Allah ambo apa caritonyo. Wali Songo nan sambilan tu, Mak, insya Allah dalam kapalo ambo sajarah kahidupan sadonyo tu. Ulama nan balimo tadi, Mak, insya Allah dapek ambo sajarah sado. A kiramaiknyo, a kalabiahan kajinyo, a ibadahnyo. Angku Sumuruddin nan labiah bana lai, Mak. Banyak kemuliaannyo tu. Kajinyo, caronyo maajak urang ka Islam, insya Allah, Mak. Di carito-carito ulama, alun gai lamang, Angku Sumanik, Angku Kalituo, Angku Mudo Lutan, ha, Angku Kalituo nan lamo, Angku Kalijangguik, Buayan Gadang, ha, Angku Kamarullah, tu ulama nagari kito tu, Mak. Ha, sejarah-sejarahnyo memang luar biasa, buya tu sudarahnyo. Memang manusia pilihannyo, Mak, jo Apak-apak. Memang ibadatnyo banyak, ilmunyo tinggi, maripatnyo sampai kapado Allah. Inyo takuik jo doso, arok mambuek pahalo. Awak mambuek manangan caritonyo, Mak, ah, tu, supayo bisa lo bantuak itu. Wak tiru-tiru lo buya-buya wak tu, ibadatnyo banyak saketeknyo. Dengan harapan, apo yang Allah berikan kapado para ulama tu, Allah berikan lo ka awak. Ah, tu, tentang ibadah awak, mairing-iring ulama tu lah andaknyo. Yo, Mak? Di pado malam kini, Mak, dicaliak jam lah pukua 12 lewat, ibaraik bakarajo, Mak, ari tangah ari, dipaso jo mamangkua beko, Mak, ko ampo kaki kanai. Di tangah ari, tasapo beko, sibo ndak jam awak lai. Yo, Mak, istirahat ko dualeh, awak tutuah jo kajo. Alah, ampo kaki tacutuak. Ha, yalah, sapo, lah damam, tibo rumah angek-angek badan. Bang, guyuang. Angek badan ah. Ayo ko dualeh kajo jo. Ari mamak jo bapak tu lah tu paralu tu, jam-jam larangan tu dualeh kajo doh. Jam 12, ari ka malam, ha, tu ndak buliah kajo doh, Mak. Jan ka kajo jo awak. Bakajo awak, mudarat tibo. Kapalo lah talangkang gai, ampo kaki lah taantak gai. Ha, nan talambuik lah gai. Anu nan mati gai. Jadi, kito kini takah tu lo kajadiannyo, Mak, ari ko 12 lewat, ko mangaji jo ambo, ko mah siang pun tak jadi lai. Jadi, pado malam kini, sejarah para-para buya awak, mudah-mudahan walaupun ndak tamaik, kito diberikan oleh Allah keberkahan daripado guru-guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah. Mudah-mudahan kito dimasukkan Allah ka dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Kok ado kato nan tadorong, muncuang nan talompek jo kato-kato, ambo mohon maaf. Tasingguang bakeh ka turun, talantuang bakeh ka naiak, nan indak manampekkan suatu pado tampeknyo. Mungkin jo kato-kato mak bunyi kasa, emang itulah pandai ambo mangaji, ambo minta maaf kabake kito basamo. Sakali lagi, ambo mohon maaf. Mari kito samo lagi maaf, badoa. Lai, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo informasi, Mak. Awak sabalum pai sapa ka Ulakan, kito basapa di nagari awak dulu, yaitunyo manziarahi makam ulama yang banamo Angku Syekh Sumaniak di Pasa Surau. Jatuahnyo ari Salasa mungko. Sabisuak asa ciek lai. Yo. Sabisuak asa ciek lai. Ha, iyo awak ziarah, mangaji, manamaik di makam Syekh Angku Sumaniak. Ha, namonyo memuliakan ulama nagari awak dulu, baru kito muliakan ulama di kampuang urang. Iyo, Mak? Tu ajakan tu, di ba, ulama ko muliakan ulama nagari awak, baru ulama lain. Di awak tabaliak. Hah? Iyo, kalau ndak taico tu ka baa lo lai. Cuman, nan kaji awak kan kato, muliakan ulama nagari awak dulu, baru awak mamuliakan ulama nagari lain. Hah? Pai ka ma? Ka Aceh. Oh, ka Aceh kan. Tak nan jauah lo. Lah dulu yang jimat pai ka Aceh, yo pailah ka Aceh lo. Ah, baliak sinan. Jadi, imbauan ambo, nan ma indak ado alangan, samo-samo awak. Tapi kalau ado alangan yang penting, ya tu ka